Esta un dushi, dushi, dushi moro bon dia. Na abo ku ta sintonisa nos awe riba Djarason e edishon di nos ta na Shuna nos ta na aprel. Aprel nos ta. Mi sa ku porque e pa prome di mei yega. Esei ta un joke ku nos kier a hasi riba bo. Awe ta prome di aprel. Esei ta e prome joke ku kamber di kòntròl ta kue kek riba nos. Pasobra nan ta den futuro kaba. Ya nan a kue e space shuttle bai luna bai laga nos, anto nan ta na prome di mei. Un felis i dushi mòru bon dia na kada un ku ta sintonisá nos. Kontentu ku bo ta den sintonia huntu ku nos. Awe trankil. Chill, rustig, hunto cu Iselin Carister, con canción masha dushi mes Mi Pais cu nos ta abri nos moro bon dia awe cune. Con ta cu bo cu a bay pa sinti mi falta? Mi tey, mi tey, mi tey. Dianan aki, dianan di paz y tranquilidad, sosiego, bo mes sa. Chill, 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 rustig shona, rustig. Un yobida di awacero masha duro mes ifonan na e momentonan aki. Vamos. Duro pa bo lanta fi kama, pero bo tin ku hasié. Mi ta hasié ku mil amor pa asina ki mi bin kompañá bosnan awe mainta den e edishon di bo Mòru Bon Dia aki na bo Tele Curaçao Multimedia. Nos ta ei, 5655888 ta nos liña di WhatsApp, kaminda nos por komuniká ku otro, kualke komentario ku bo tin, pensamentu ku bo tin, hasié libremente, kompartí ku nos libremente via nos sistema di WhatsApp. Anto tin bia nos ta pop op un QR code, anto e QR code aki ta pa bo scan y bo ta sigui nos WhatsApp channel. Bo ta haña tur, tur, tur informacion, tur ultimo noticia uh, riba nos WhatsApp channel di uh, 5655888. Y asina aki pa semper bo ta keda conecta cu nos uh, aki den bo studio, den cualkier programacion cu nos ta tin. Bo ta un link, ora bo app no app, bo ta un link, anto e link ta guia bo na nos Facebook, nos plataforma digital di Facebook. Kaminda bo ta en sorteo Wiki Number Kòrsou, Telenotisia i otro programashonnan ku ta bai live riba nos plataforma di Facebook i tur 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 otro detayes informashonnan ku ta pasa rònt mundu bo ta haña nos riba nos Facebook. Cariflex, no lubidá di download nos Cariflex para un boka bisa otro e ta gratis. Bo ta sigui nos na kualke parti di mundu ku bo ta, manera nos hendenan ku tabata na Australia konta ku boso, boso ta sigui nos den riba nos sistema di Cariflex, boso ta on, nos ta on, nos stay. Nos yunan di Kòrsou ku ta te na Australia ya tòg, te aya nos tin yunan di Kòrsou, bandera di Kòrsou ku ta waya einan ku orguyo, ku orguyo. Nos ta keda orguyoso di nos ekipo nashonal tambe. Ketu bai nos ta on ku nan. Oke shonnan, laga nos ban uni, laga nos ban uni, laga nos lo ku mai diskushon, laga nos lo ku mai tur ekspertonan ku ta pop up aki aya. Rustig, shonnan, chill, chill, oke? Nos tin un bon programa weer. Great, positivo. Nos ta abri nos noticianan positivo djis un rato ei. Anto despues nos ta pasa pa nos informenan local. Ayera tabata tin un reunion maratónico den Staten ku tur tur minister ku a presentá nan programa di programashon di 2025-2029. Nos ta para ketu riba kada un di nan un rato asina aki. Asina ki bo tambe ta na altura di tur loke ta sucediendo den nos parlamento. Den noticianan internacional un rato nos ta ban e Space Shuttle ku ta preparando awe tardi, e Space Shuttle ku na NASA ku ta preparando, preparacionnan ya ta andando pa asina ki awe tardi seis or el keda lansa direccion di luna anto ku hende den dje, ku astronautnan aden. Asina ki nan bai hasi nan eksperimentonan, investigashonnan sientífiko. Nos tin tur, tur, tur e e detayesnan aki un djisei den notisianan internashonal. Despues di basta tempu humanonan ta preokurpa di bai bèk luna despues di e team di Neil Armstrong a hasi esaki 53 aña pasá. Des awor ki trobe tin un crew preparando, ok. Nan ta bai direkshon di luna pa pasa rònt di luna hasi nan investigashon. Esei ta loke informenan ku tin. Prepará bo pa esei, aki rato nos ta para ampliamente riba e parti aki. Notisianan deportivo naturalmente, mi t'ei, nos tin ku para ketu riba e notanan deportivo. Drag race, nos tin carera di drag race, osea nos motorsport lovers nan, nos ta complace nan tambe cu resultado di drag race cu tabata tin den fin di siman y tambe e presentacion di uniform di Little League cu cual lo bay representa nos na Williamsport, pariba of pabou. Keda den sintonia, kosnan interesante nos tin pa trese pa bo den edishon di Maru Bon Dia awe djarason prome di aprel 2026. Nos a bin bek for di mei. Awor ki nos ta bai aprel. Ban bre komersial i Jesus ta bek ku mas di bo Maru Bon Dia. Mi pais ta un cosa di pobresa, atraco y malesa, y hende cu tin bia ta molostia. Ta mi isla y e ta impresionante, cu un pueblo elegante y un par cu no ke tra. Y un lagumita Mi ta tiki preocupa pa mi baranca mi lugar. E hombo, esta dushi musica di nos legendario artista yu di Kòrsou, Dama Izaline Calister. E kantika aki ta keda keda un masha dushi mes. Sigur awe mainta bo sa bo chill, relax, bo no tin purá. E dianan aki ta dia di Trankilidat, vakansi ta bin den kurpa aki. Djabièrnè tur hende ta liber, hende ku e kabesa pa bai chill ku famia, etsetera. Dus nos ta den e vibe aki, nos ta den e vibe di relax. Mi sa, bo a kustumá ku mi ta sende, pero mi ta sende baden, eh. Mi ta sende mainta ketu bai aki, mi ta sende yen informashon ta drenta aki shonal. Asi, Italia afó, Italia a bolbe keda sin klasifiká pa mundial. Nos ta ban para ketu tambe ki rato riba dje televidente. Si, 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 no, bo ta on. Ora den deportenan ta eis. E ekipo di Italia no a logra klasifiká pa Mundial atrobe. Wow, esei ta un un otro parti di historia di futbòl. Pero kuarto pa shete ta den kurpa aki. Nos ta ban pa e formanan, nos ta ban na Renaissance Reforten Village. Ban kume den sitio di otro banda, tur mainta, anto nan tin special mensen, nan tin Easter lunch. Un special masha great mes hinca den otro pa abo televidente bin bishita na Renaissance Refort and Village. Esaki ta informacion cu cu nos ta ilustra bin enjoy a good meal. Aki bo ta mira tur e detayesnan sinku di april for di diesunor di mainta te cu dos or di merdia den Atrium, 59 dollar pa adulto, 30 dollar pa mucha. Special buffet menu, live entertainment aya na Renaissance Rifford and Village. Enjoy a hopping good meal Easter brunch. Easter brunch ku Renaissance tin pa. ofresé abo televidente. Nos ta un rato asina aki den pantaya pa bo mira e informashon i e detayes aki wak. Pa bo wak kon kiko bo ta bai hasi e dianan aki, bo ta buska un kaminda aktividat otro diferente pa bo bai. Renaissance Reforte Village a brinda e oportunidat pa abo por bini na Easter Brunch. Aki nan bo ta mira sinku di aprel e ta kuminsá diesunor di meinta kaba dos or di merdia den Atrium, 59 dòler pa adulto, 30 dòler pa mucha. Special buffet, ke men ta buffeting, kome, bai, gosa, barika yen, kurason kontentu na Renaissance Reforte Village pa asina ki e bo disfrutá huntu ku bo famia, ku bo ser kerinan. Apart no, bo sa tin bia nan di kushiná, tur aña tin tradishon di kushinamentu etsetera, pero e bia aki Renaissance Reforte Village a bin ku un inisiativa, un inovashon great. Pa abo televidente y tambe un y tur por disfruta di Easter Brunch na Renaissance Refort and Village. Nos a Renaissance Refort and Village nos ta comparti tur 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 informacion y detalles pa abo pasa. Anto E sitio, Pasa na tur e pakusnan awe mes, pasa na e dushi vibe ku tin na Renaissance Reforting Village i di e forma aki atraves di Bo Moro Bon Dia nos ta bin ku e informashon aki pa abo telepidente. Mister and Miss Exclusive, Mister and Miss Exclusive, E sitio kaminda bo ta haña bo bachi, bo dashi, bo meanan, tur lokual ku bo mester. Na mes remes exclusive bo mester ta na Santa Maria i na Saliña. I nan bo na mes remes exclusive abrí for di mainta trempan. Bo ta pasa sin aki anto bo sa bo ta buskando un bachi pa un konferensia, e Easter brunch kiko ta bo ke ba bon di dress na Easter brunch bo por pasa na mes remes exclusive i Stel bo dress, tantu dama, kabayero i muchanan tambe tin bon surtí, tur tipo di paña, no sa bo ta casual, deftig, tur manera. Anto uniformnan tambe, uniform, atenshon, si bo ta na kaminda bo ke ta uniformá, bo ke ta nèchi den bo kru pa bo disfrutá di e marcha di seú, na Mister and Miss Exclusive Pasa libremente serka nan pa bo ta up and top. Un saludo pa nos hendenan di Mester en Mes Exclusive, tur e damanan Manosh i Dilip ku semper ta abrí kla pa yuda duna bek na komunidat. Right! Esei ta nos partnernan di Maitur Mainta ku nos ta kòrda bo riba dje. Mester en Mes Exclusive i tambe Renaissance Riffort and Village. Great pa comparti esaki. Mas nota positivo, aki nos ta bai un rato den nos noticianan positivo. Nos ta bai na misa di Willy Brothers, misa di Willy Brothers cu ta den luz positivo y donacion. Nan a ricibi un donacion di 50.000 florin. Nos tur tabata cora con nos a promove pa haci donacion na misa di Willy Brothers. Pasobra mester di e renobashonnan ku ta kostoso, hopi, hopi, hopi sèn mes ta papiando di dje. Pastor Raul mes tabata den studio aki huntu ku nos pa indiká kuantu sèn ta kosta pa renobá e misa. Hopi misa ku mester di nan renobenashon pa di e forma aki kambia dak, murayanan di sker etcetera, un mantencion cu ta exigi hopi cen, hopi cen mes mes, bo no por imagina bo, pero tin personanan cu bon curason, bon alma, tiki tiki, cada un florin ta yuda y aki nos ta mira un donacion di di 50.000 florin, esaki a keda haci recientemente shownan, aso Fundacion Desaroyo Willy Brothers y Personeel Vereniging Selikor. Durante un santu sakrifisio di misa hasi un donashon di e fondonan rekoudá na okashon di selebrashon Dia di Willy Brothers ku a tuma lugá último i e jump-in di karnaval na Selikor. Nan ta kòrda esei? Danki na e kontribushon generoso di komunidat i dos organisashonnan aki por hasi un donashon di no ménos di 50.000 florin na misa di San Willy Brothers. Fondonan generá na okashon di e dia aki ta bai pa restaurashon di e misa históriko di Willy Brothers. Djadumingu, dia 29 di mart, el e ultimo ei, Pastor Raul Mercedes a ricibi e donacion aki. Dus esey ta e parti cu nos ta ilustra awor aki. Na aña 1888 a finalisa construccion di misa di Willy Brothers y. Hasi vários trabou di mantenshon na dje kaba, ke menshoná for di 1888 e misa aki. Ke men bo imaginá bo dikon e mantenshon ta na su lugá. Otro misanan tambe, manera misa di Seri Papaya, tambe un renobashon ei. Si, dus na Wishi Marchena tambe a pidi ayudo pa fèrf a yuda, mantenshon ta. Dus e misanan tin nan edat, e misanan nan tin nan añanan, nan ta rekerí mantenshon, nan ta rekerí renobashon, anto esaki ta souiso e parti finansiero ku ta kostoso, ku ta kostoso, kosnan bira karo awendia en bèrdat, materialnan tambe, pero konhunto ta yega organisashonnan manera Selikor ku a organisá nan jump in pa rekoudá fondo i e kolekta aki tambe i Personeelsvereniging di Selikor ku hasi esaki posibel. Danki, danki pa un Dios bendiciona kada un di bosan ku ya ta sostene nos iglesianan. Misa di Brievengat tambe. Misa di Brievengat tambe haña su renobashon ei, dak, plafon nobo nobo pasobra einan komo e hende tabata domina e misa di Brievengat por kompleto. Un aspekto di seguridat ku tambe un ròl di esei. Pues a pesar nos den nota positivo aki nos ta abri el'e pa trese esakinan den lus pa bo mira ku kosnan ta sosode. Kosnan ta sosodiendo, kosnan ta kana i pa den forma aki 50.000 florin ya a bai pa misa di San Willy Brothers. Danki pa hasi esei posibel. Mas nota positivo nos ta bai na UPA, penshonadonan, dosente, maestronan, Ex docente, ex maestronan cu a labora den enseñansa y nan ta haci diferente actividad durante nan enjoymento di pensioen. Awel UPA cu ta organisador di esaki cu tin nan membresia tur siman ta haci actividadnan special y aki nos a ricibi algun imagen caminda e ex maestronan, docentenan cu a keda pone den luz positivo. Señor Oswin Martina, presidente di UPA, ta splica cortico e motibo aki. Ban pa scucha e nota positivo aki. E motibo cu nos a scoge e hendenan aki ta pa ta e hendenan, miembronan cu mas tanto ta bishita nos organisacion. Casi tur tur siman nan tey. Djaluna nan tey pa baliamento, djamars tin ta tey pa toca, djarason tin tey pa hunga dominó, djaweps tin pa balia atrobe. Asina nos tin e señora Glenda cu ta miembro di di e comision di actividad. Esey ta e motibo. Tur aña nos a scoge un tema, nos a tin den pasado tur esnan cu a traha den enseñansa etcetera. Anto tur aña di nobo nos a scoge un cantidad di hende. Esakinan apesar cu nan ta tur dia nan ta e hendenan cu tin mas tanto aña como hende femenino miembro di nos organisacion. Esey tambe ta un dje motibonan cu nos a scoge nan. En principio bo mester ta miembro di UPA, anto en principio bo mester tin dies aña of mas como como miembro. Pero manera bo ta mira nos ta hañando miembro nobo ta nifica cu aki un par di aña nos tin cu baha for dje e parti di mas cu dies aña pasobra nos haña hopi miembro nobo anto esey ta nifica cu nos ta nos ta bay scoge un e pide nos tin un kite pa nos wak un otro criterio. Esey ta señor Oswin Martina cu ta presidente di upa. Bo mira bo meneer di scol, bo mira bo juffrouw di scol den un taya pasa ey. A ver si ta e nota positivo cu nos kier a pone den luz un rato asina aki cu a mira nan ta keda reconoce. Dus great e iniciativa aki den e nota positivo. Mas positivismo nos ta ban di Vidivi School. Di Vidivi School cu ta honra su alumnonan cu a descata den su mi cantador mayor hubenil y tambe den e weganan interinsular di basketbal tres contra tres cu a sali campeon di Vidivi School cu tin su muchanan cu a pone nan den luz positivo y tabata tin baile tambe ta tin e parti di baile y Aki nan bo ta mira e kabayero ku ta hasi e e geografia aki huntu ku e muchanan. Ey masha great mes di e parti aki. Ban wak, ban wak rapidamente kon nan a enjoy e baile i kon nan ta hasi e baile di e kantika di Mama Wak. Ban mira e kabayero aki den tur kaminda rònt Kòrsou ta duna e geografia aki kon ta baile e baile aki. Ban wak e. Unda mama ta? Ata ta bin. Awe mi ta canta. A beetje luider. Fo'i chikí. Fo'i chikí soñanan ta grandi. Un bia bala pa tranca mi bo. Bo ta ta bon. Bo ta ta bon. Mama wak na nos a yega. Kiko? Ay ay ay. Mama wak. Mama wak. Mama wak. Tabatin garza un number. Ay ay dushi corazon mi ta bai saca bo cara. Mi corazon ta blou mi ta caba para. Ey, nos ta ey? Nos ta ey, nos ta on, nos ta on, nos ta on, nos ta on. Rashid, wak koffie pa mi hendenan pa mi, please ruman. Wak koffie, ham and eggs, kiko mas nan ta come? No, ku nos Ey, hopi great e muchanan aki, wak ku nan ta profilando, no? Esaki na Divi Divi School, un school masha masha bon hinká den otro, e docentenan ku ta hasiendo un bon trabou, tremendo trabou pa guia i eduká nos muchanan ku ta rekerí atenshon spesial. I nos ke deseá nan tur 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 forsa, be Dios bendishoná bosnan ku mas i mas i hopi hopi pasenshi, hopi amor, ah, ku bo ta lanta for di bo kama pa bo atendé ku tipo di muchanan asina aki. No ta wega shonnan, no ta wega, no ta wega. Rati ora mes ku bo tabata ibou no bo ta mira e e pasenshi ku e maestronan tin ku pa yuda e muchanan aki. Anto bo ta mira ku nan tin, nan tin den dje, nan tin e bida den dje, nan tin e bida den dje. Ban papia un rato ku e direktor di e skol, nos a papia kuné tambe, e motibu ku nan a organisá e dia aki, e motibu tambe ku nos ta pone nan den e nota positivo di awe. Laga nos pasa pa e reportahe di e item di Divi Divi i ku bo ta mira e. Kabes di skol ta indiká e dikon nan ta honra i organisá e dia aki. Ban seka Jefrou Nohana Constancia. I awe di mes nos a hasi esaki pa e muchanan, pasobra nos muchanan a bai Boneiru, anto nan a bai representá no solamente Divi Divi School, nan a bai representá Kòrsou den basketbal i nan a sali kampion. Kemey nos kier a honra nan di un manera great pa nan por sinti nan dushi, pasobra e muchanan aki tambe ke remi ku nan tambe por hopi, nan tambe tin hopi talento. P'esei ora nos a organisá esaki pa nan. Ok. Nan nòmber ta Mason, Aiden, Zahir i Shudriondrick. Kon importante tipo di aktividatnan sirki ta pa e hóbennan aki? Nan ta hopi importante. Esaki ta e kos hopi bia ora e muchanan bini skolnan spesial manera skol Divi Divi, nan ta sinti kaba ku nan ta ménos. Kaminda nan ta muchanan ku tin hopi talento ku nos tin ku trese esaki dilanti. Nan ta muchanan ku por logra mesun kos. Amen. Nos tin ku duna nan e zelfvertrouwen, e sa ku nos tambe por. Anto e ora ei animá nan pa nan por sigui. Anto bo ta mira ku nan tambe ta bai presta. Esei ta e glia ta inspirá e otro muchanan tambe ta inspirá nan tambe. Esei ta e intenshon pa nos por inspirá e otro muchanan tambe. P'esei nos a introdusí un Wall of Fame kaminda nos ta bai pone tur e muchanan ku logra algu, nos ta pone nan nomber tambe den e Wall of Fame. Anto mi por lubidá di bisa nos tin e segundo finalista di Bos di Kunuku regionally tambe serka nos aki na Divi Divi pa bo mira kuantu talento nos skol tin. Esei ta importancia pa nos keda inverti den tipo di skolnan asina aki. Sigur sigur, sigur sigur mas y mas inverti den e skolnan spesial pasobra e muchanan aki hopi talento nan tin, hopi nan por logra, nan tin ku mira ku tin mester ku tin hendenan ku ta apoya nan, esei nan falta, nan ke mira ku nos ta nan tras, ke men aki nan sigur sigur na Divi Divi. Pusha nos ta pusha nan, nan por logra. Anto ki ta sucediendo awor aki? Awor aki nos tin e parti di e meneer Alamandey cu ta haci e cantica di Blue Wave, e ta pone con ta bisa coreografia riba dje. Anto e ora ey nos ta haciel pasobra e ta un manera di uni. Uni nos pais, uni, bo sa ora bo mira tur hende ta baila mesun pasonan, esei nos kier a trese aki dilanti ku e muchanan. P'esei awor aki nan tambe ta bai train e pasonan ku meneer Alamendey, anto nos ta bai gosa un ratu huntu. Esta bo hemut ta yena, bo hemut ta yena. Esaki ta un motibu klave pakiko bo Planta Nashonal Tele Curaçao su eksistensia tin su balor den komunidat. Paso sin nos e tipo di informashonnan aki no lo bini mira lus di dia i ta p'esei nos ta keda ilustrá esaki pa abo televidente, nos ta keda hasi e trabou aki ku mil amor, tur ami, tur mi koleganan, pa nos keda pusha den e positivismo pa nos muchanan, nos hubentut, nos hobennan, nos maestronan, nos dosentenan, nos polisnan, brandweernan, verpleegsternan, tur, tur, tur nos hendenan ku ta aportá na nos komunidat, nos deportistanan. Di e forma aki televidente, Nos ta ban por break comercial. Jesus ta bay cu mas di moro bon dia. Paso 93.3 CCFM ta bay join nos. Asina ki nos ban un rato ketu den informenan local. Bueno pues televidente nos ta bek den edicion di Moro Bon Dia di awe djarason prome di april 2026. Laga mi yama un bon bini tambe na nos dushi radio oyentenan di 93.3 TCFM ku ta den sintonia riba e frekuensia. Danki pa keda den sintonia, danki pa bo ta on ku nos awe den Moro Bon Dia. Mi sa bo ta klabá na bo radio pa bo sigui bo Moro Bon Dia tur mainta. Dus kontento ku bo t'ei. Un bia mas huntu ku nos awe. Mi nomber ta Erwis Carbay, mi ta bay sirbi bo awe meinta diferente topiko i informashon. Aki banda mi ta, ey mi ta, aki mi ta. Eh, atenshon. Nos tin sierto mi amigo no, no hasi wega. Nos ta den nos informenan lokal manera mi a bisa bo televidente i radio oyente. Nos notanan ku nos ta ban para ketu rato riba dje ku a hala atenshon. Diferente Kosnan ku a sosodé ayera, por ehèmpel a bin enkontrá un kurpa sin bida den área di Buena Vista. Ta papia aki di posibel asesinato. Investigashonnan ta andando pasobra nan a bin haña e persona aki ku kap na kabes i esei ta un investigashon ku ta andando fuerte pendiente pa mas desaroyo tokante esaki. Dus keda den sintonia pa esei. I tambe otro kosnan ku a sosodé den e parti lokal aki na Kòrsou. Por ehèmpel Staten etsetera, pero un djisi nos ta bai pasa pa esei. Pero promé ku esei nos ta ban kaminda Minister Tyrone Boekhout, Minister di Salubridat, ku a hasi un bishita na Hulanda, na Harderwijk. Aki el a bai bishitá e Akademia di Ambulans huntu ku direktor di Fundashon Kuido Ambulans ku ta señor John Seintje, señor Boekhout, ku posibel kolaborashon ku e Akademia di Ambulans Hulandes na Hulanda kaminda por ku estrecho ku nan por pasa den sierto workshopnan, kursonan, por ehèmpel tambe kon kursonan di chauffeur, cursonan di verpleegkundige etcetera. Dus un colaboracion posibel na caminda cu señor Minister Tyrone Boekhout a haci un bishita ultimo na Hulanda tocante e colaboracion di Academia di Ambulans, Ambulanszorg na Hulanda. Esey ta un nota sigur cu ta bin su desaroyo di dje. Pasobra tin movecion, tin innovacionnan. Ambulansnan nobo ku tambe t'ei aki na Kòrsou, dus mester di personal djis aki men. Esei ta e detayesnan ku a bini aki den e boletin di Telenotisia tambe ku nos ta para ketu riba dje. Nos ta ban un ratu Staten den Parlamento ayera. Tur e ministernan, kasi tur e ministernan a presenta nan programa, programa di gobernashon 2025, 2029. Nan para ampliamente riba e topikonan aki. Si nos kuminsá ku Prome Minister Gilmar Pisas ku tambe a kuminsá habri e presentashonnan aki den Staten i el a para ketu riba diferente aspekto. Un di aspektonan sigur ku tin su atenshon ta e parti di salubridat ku na e momentonan aki ta den un krisis. Minister Gilmar Pisas ku a ampliamente pa riba diferente tópiko, retonan etcetera, pero esaki ta un di su preokupashonnan sigur ku kon komo gabinete Pisas tres nan ta bay traha riba esaki duru pasobra nos tur sa e situashon na e momentonan aki den Curaçao Medical Center por ehèmpel, lista di espera, spesialistanan ku ta bandoná nos pais, Listanan di espera ku largu, no tin spesialista, skarsidat di spesialista ki men tur esaki ku ta bini dilanti. Kambionan struktural ku ta eksigí toma di desishon di awor pa futuro. Subida di preis ku e luna aki ta bai sinti efekto di subidanan di preis. Kon pa mitiga di situashon aki i ya parlamento a indiká ku mester bin mas mas informashon rondó di e situashon aki. Ekonomia rekuperando i awor aki e guera den Medio Oriente tambe ku ta un ròl den eseki. Hopi reto ku ta bai tin den 2025, 2029. Caminda señor presidente Gilmar Pisas ta para ketu ampliamente riba esey ayera den Staten. Escohonan politico pa un Corsou nan ta indica aki sigur cu nos ta comparti. Minister Middelhof di Ministerio Desaroyo Economico cu tambe si Taba mirando e desaroyonan ekonómiko awor aki, turismo ta e úniko pilar ku ta trese divisa, trese sèn brutu den kaha, pero e ta indiká ku mester di mas di e forma aki i kiko tambe ta su plannan ku e ta bai hasi rondó di esei. Si nos skucha un tiki background di minister ta indiká su puntonan tambe, nos por laga nan skucha kambio di kòntròl e parti aki. P'esei nos ta traha pa garantisá stabilidat di preisnan i pa promové regulashon transparente. Tur esakinan ta kontribuí na e sistema finansiero ku ta balansá i ta sostené nos ekonomia. Nos ministerio ta enfoká riba e fundeshi di nos mes ekonomia. Nos ta traha aktivamente riba fortifikashon di e kapitalmarkt dor di desaroyá i implementá e asina yamá garantie instrumentarium. ku ta fasilitá invershonnan ku no tin propiedat, esta nan no tin un bòrg, i stimulá di e forma aki hasimentu di negoshi. Ku esaki no solamente nos ta baha e gobernashon, esta stabilidat makroekonómiko, desaroyo dirigí di sektornan, fortifikashon di nos struktura ekonómiko. E promé, stabilidat makroekonómiko, un ambiente ekonómiko stabil, señor presidente, ta esensial pa konfiansa Pa invershon i pa kresementu riba plaso largu. Minister di Desaroyo Ekonómiko Roderick Middelhof ku ta trese su puntonan dilanti riba e parti di enfoká riba invershon, mas invershon kon nan ta bai hasi esaki e posibel, esaki ta úniko parti ku el a enfoká seriamente riba dje, riba e parti di alimentashon tambe, seguridat di alimentashon ku ta bini dilanti ku e efektonan di e luna kiko nos ta ban sinti kuné. Ban bèk serka Prome Minister Gilmar Pisas pa nos skucha tambe un parti di su deklarashon den Staten, manera mi indiká e retonan ku nan ta enkontrá, e parti kon awor aki ya e guera di Medio Oriente ta N'e momentonan aki e tópiko i efektonan ku nos a sinti aki te den Karibe i Minister Gilmar Pisas ta para ketu tambe riba entre otro. Ban skucha e parti aki. Salubridat. Banda di esaki, dor di skarsedat di sierto spesialista médiko i personal di kuido, hopi habitante ta eksperensiá un oumento di tempu di espera na hospital promé ku por haña tratamentu. Sin medidanan dirigí riba e retonan aki, e aksesibilidat i kalidat di kuido lo wòrdu komprometé. Ta p'esei e sistema di kuido tin kontinuamente atenshon di gobièrnu i Gabinete Pisas Tres ta terminando e preparashonnan pa kuminsá implementashon e aña aki mes di sierto reformanan ku ta krusial pa alsa aksesibilidat, kalidat i finansiabilidat di nos kuido. E retonan pa loke ta trata bibienda tambe ta signifikante. Dor di e desaroyo ekonómiko aselerá di último añanan a bira difísil pa. Basta, basta trabou, basta trabou tin pa hasi di 2025, 2029, ku nos ta dependé di hopi kos, hopi importashon tambe ku nos ta dependé di dje, i tur e kosnan aki tin su efektonan kuné. Esei ta Minister Gilmar Pisas, por ehèmpel a para ketu riba e reto den salubridat. E lista di espera na diferente departamento ku ta hopi i esaki ta di sumamente preokupá na e momentonan aki. Menshoná ban prevení, ban biba mas salú ku ta posibel. Mi sa ku e kosnan ta karu, biba salú ta karu, esei ta un fact, esei ta un realidat, pero ban purba di mas mihó posibel ku bo por hasi esaki, biba salú, prevení. Ban move, ban kana, no ta por importá e idat, e edat no, no ta importá e edat, moveshon ta importante, esaki por yuda tambe baha e preshon den salú, seguridat públiko. Notisianan lokal ku nos ta den dje na e momentunan aki, nos ta para ketu riba diferente punto ku e ministernan di gabinete Pisas tres a bini dilanti kuné. Si nos pasa pa e siguiente, nos ta pasa para ketu rato na minister Pisas, Roderick Middelhof, tin mas minister tambe ku a trese nan perspektivanan dilanti, por ehèmpel minister di Hustisia Shalton Hato, minister Shalton Hato ku tin dos pèchi, esun di BPD i tambe esun di Hustisia. Aki ta para ketu riba esun di Hustisia riba invershonnan den kuerpo polisial, material, etsetera, trainingnan spesial ku ta rekerí na esaki, posishon hurídiko di diferente miembro den Ministerio di Hustisia, den e kadena hudisial ku nan ta para ketu riba dje. Tambe bini dilanti e parti di un prizòn nobo, konstrukshon di prizòn nobo, ku esaki tambe mester keda kristalisá. Ban skucha un parti di señor Shalton Hato, Minister di Hustisia. Tante nos a bezig esaki, nos a bay sòru tambe pa un tin un biblioteka pero tambe fasilidatnan pa estudio, sigur pa e hóbennan ku ta detené aya den SKK. Nos a sigui desaroyá un modelo di TBS pa e kuido forénsiko, pero tambe naturalmente e trayektonan di enseñansa agricultura y crio di bestia tur esakinan nos lo sigui inverti den dje pa asina e resocialisa e detenido. Un cooperacion mas miyo entre SDKK y Reclassering esey tambe ta un punto di enfoke Caminda lo bay guia e ex detenido pero for di prome cu e sali ya caba ora e ta den e proceso cu e tin cu bandona SDKK ya e nanan caba e tin cu haya un bon relacion cu e reclasserings. Un punto sumamente importante di nos hobennan cu naturalmente a cay den man di husticia y e parti resocialisacion, reeducacion Un minister Shalton Hato di Hustisia ta enfoká riba dje, sigur ku nos mester di dje esonan. Esei ta e parti importante. Otro puntonan ku a bini dilanti di Ministerio di Hustisia. Si nos sigui pasa pa señor minister Charles Cooper, ku tambe tin dos pèchi, tantu esun di Finansa i tambe esun di VVRP. E punto esaki akinan e ta Para ke ta riba parti Ministerio di Finansa, señor Cooper ta indiká ku e parti di rekonstrukshon di rekobransa ke men kobra un manera mas efisiente, mas plataforma digital den e parti di kobransa i tur e parti aki di impuesto, shownan. Kon ta trese mas sèn den kaha riba e parti di impuesto, kon esaki mester bai modernisá esaki Bai mei ke tempu, manera el a indiká den su diskurso durante e presentashon den Sala di Staten ayera. Ban skucha señor Charles Cooper. Garantia pa asina protehá spardónan te na un montante di máksimo 50.000 florin. Tambe nos lo keda enkurashá inovashon den sektor finansiero, por ehèmpel pa medio di introdukshon di pòtmòni digital, e e-wallets. Esaki ta fortifiká konfiansa den sistema finansiero i ta prepará Kòrsou pa futuro den kua transakshonnan finansiero ta mas sigur, mas lihé i mas aksesibel. Pa pa kontròl di nos presupuesto nos lo introdusí un toetsenkader di forma ku e kontròl dor di CFT por bira mas efektivo i uniforme. Ya kaba nos ta den kòmbersashonnan ku CFT pa ku esaki. Si dos siman pasá mes. Ongeveer nos a reuní ku CFT riba e parti aki i lo sigui traha riba sistemanan nobo pa i uniform pa nos por kontrolá e e presupuesto. Tambe nos a dialogá ku CFT i BZK garantia pa asina. Parti di Minister Charles Cooper den e bachi di finansa, inovashonnan ku ta bini, tur si kadernan aki ku tambe ke ku e ke laga keda introdusí. Dus esei ta un parti ku Minister Charles Cooper a para ketu riba dje. Binti minüt pasá di shete den su bachi di VVRP. Nos wak si nos tin e parti aki di VVRP si esei ta e kaso. Tambe ku kosnan ku a bini dilanti, kos ta yen kos ku a bini dilanti di VVRP, infrastruktura, invershon den busnan nobo, busnan ku mester drenta den bario pa be pa por baha Mayeye ku Pedro den nan porta di kas ke ben esei ta parti di inovashon i tambe un stashon sentral mas den área di banda di Universidat di Kòrsou i nan a ke traha manera un hub station pa por laga nos bisa e e bus di Westpunt ku ta yega laga nos bisa na e rotonde di Julianadorp e ta yega te einan anto esun ku tin ku bai Punda mester baha for di e bus ei subi otro bus pa bai direkshon di Punda. Esei ta parti di ideanan ku a bini dilanti dilanti den Staten ayera e presentacion di Minister Charles Cooper cu tin e bachi di VVRP diferente inversion y parti di infrastructura tambe cu el a enfoca riba dje. Si nos sigui cu mas ministernan tambe cu a presenta den Staten ayera, si nos wak por ehempel Minister Tyron Boekhoudt di Ministerio di Salubridad, Medio Ambiente y Naturalesa, E tin un doló di kabes, e tin un sapato ta primié den kuido na e momentunan aki, instansianan den kuido ku mester di e sosten finansiero mester kambia kon ta e tarifanan ku mester bin un kambio na dje rápidamente, si no tur kuido ta keda den e mesun situashon aki, ta keda den un loop, si no sa hasi nada na e preisnan, na e kambio di e preisnan ke men tin un. Situacion den e momentonan aki den cuido di crisis yo nan, di crisis sigur cu no tin specialista, lista di espera, e parti caminda e otro instancianan, institutonan di cuido tambe cu ta encontra reto pa paga salaris etcetera, ke e manera aki a yega hende cu un situacion sigur cu e tin cu bay profila pa mira kon ta bay saka e kuido for di e krisis aki ke men pendiente di gobernashon di 2025 pa 2029 si nos ta bay dilanti si of no den parti aki. Ban skucha parti di Minister Boekhoudt su diskurso. I mas mihó, pa di tal manera prevení komplikashonnan. Si esaki ta eksitoso, e prevenshon riba kuido sekundario dor di spesialistanan i hospital lo baha esaki i tin efekto riba e gastunan di salubridat. Pero tambe ta krea mas espasio pa spesialistanan por wak mas pashènt i baha e listanan di espera. Pa e parti di listanan di espera, tambe nos ta hasiendo e trámitenan pa yega na konvenionan ku hospitalnan di renombre den nos region pa atraé temporalmente e spesialistanan ku nos tin mas di mester di dje aki na Kòrsou i asina eliminá i aliviá e lista di espera. E maneho aki nos lo implement'é huntu ku hospital lokal, hospitalnan lokal, SVB i tambe inspektor di salubridad. Un parti importante. Radio oyente, nos ta nos ke cierto sound bites nan for di e reunion di ayera. Naturalmente abo por subi www.parlamento.cw si bo ke sigui tur e discursonan aki den detayes di tur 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 e ministernan di gabinete Pisas tres, locual ku nos ta kueta partinan di kuoutnan ku a hala atencion ku bini dilanti manera minister Tyrone Boekhoudt indica e specialistanan shonnan, e specialistanan. Ya, ban cuida, ban preveni, ban poco poco den comunidadnan, paso e situacion ta alarmante, nos ta den un situacion di crisis den momentonan aki, dus ban purba preveni mas tanto cu ta posibel, mi sa cu ta Dios ta guia en berdad, pero si bo por preveni ta hopi bon, hopi bon, so e situacion. Wow, increibel pero berdad. Ban sigui cu mas minister cu a para keto riba nan puntonan di gobernacion durante dia. Minister Charity America Francisca cu ta minister di Desaroyo Social, Labor y Bienestar, SOW, cu tambe a enfoca riba e parti cu extranheronan cu mester keda indocumentadonan cu mester keda legalisa pa asina ki sostene e caha di AOV, konta si esaki tambe ku a bini dilanti, lei di onderstand ku tambe minister a trese Ku tin un crew, un team, un grupo ku ta trahando duro riba esaki pa bin ku e lei di onderstand nobo, inová esaki, oumento si òf no, kon esaki ta bai den su totalidat. Minister Charity America Francisca. Lo fortalesé siguridat di eksistensia di algun pilar prinsipal den e programa aki. Nos a kuminsá ku limpiamentu di e bestand di ònderstant pa sigurá ku e yudansa ta yega na esnan ku realmente tin mester di esaki. Tambe nos a boga pa inklushon finansiero ta sentral pa e kobradó di ònderstant òf manera nos ministerio ta yam'el, nos klientenan ku ta kobra ònderstant. Den kolaborashon ku Banco di Caribe nos a logra pa tur kliente ku ta kobra ònderstant risibí un karchi di banko nobo ku akseso na tur tur servisio mesun kos ku otro klientenan di banko ku no ta kobra ònderstant. Naturalmente tin sierto limitashon spesífiko manera uso di e karchi den eksterior i tambe nos tin kontròl riba kuenta pa garantisá uso korekto di ònderstant. Esei ta un otro batata kayente ku ta herebé n'e momentonan aki. AOV, Onderstand, Korte dikta un sentensia ei es pendiente pa mas di desaroyo di esaki sigur pa loke ta trata e subida di AOV kon esaki ta bai den su totalidat etcetera. Minister Charity America Francisca ku a para ketu riba esaki. Minister di ku ta enkargá ku ministerio di SOA. Si nos sigui ku mas detayes i informashon ku nos ta para ketu ampliamente riba dje televidente ta Minister Sithree van Heydoorn, Minister di Enseñansa, Siensia i Kultura i Deporte ku a enfoká riba e parti di deporte. Anto un tambe un topiko sumamente interesante ku el a bin kuné ta e fondonan, fondonan ku mester keda pone disponibel pa nos atletanan, deportistanan ku ta super super talentoso pero e espasio pa kombina skol ku deporte aki nan tin un reto kuné i kon ta bai mitiga den e situashon aki tambe ta otro puntonan di enfoke di e Ministerio di Enseñansa, Siensia i Kultura i Deporte. Ban skucha Minister Sithree van Heydoorn. Núkleo di e portafolio di OECS. Den e área aki, desaroyo di e mucha, e hóben i e studiante ta sentral. Pero tambe e kalidat di e sistema di enseñansa den su totalidat. Enseñansa mester krea oportunidatnan igual manera desaroyo di talento i prepará hende pa por e por sigui estudio mas aleu. Prepará nan pa trabou i suidadania, burgerschap. P'esei e área aki ta dirigí tantu riba aksesibilidat i inklusividat komo riba kalidat, transishon, profeshonalisashon, seguridat i preparashon pa futuro. Den e área aki nos ta traha riba kuater meta. Esun number un ta. Y esey ta Minister di Enseñansa, Ciencia, Cultura y Deporte, señor Sithree van Heydoorn, cu a para keto riba e puntonan importante aki, cu bo ta mira e puntonan di enfoke y sigur e parti di e fondonan cu ta sigur sigur Shornan e sènnan ku mester yega na e atletanan ku no hopi atleta talentoso ku tin pero e parti di invertí ku ta bini dilanti ketu bai for di boka di minister di Enseñansa, Siensia i Kultura señor Sithree van Heydoorn. Si nos a ban mas na otro ministernan ku ta minister di BPD, minister Shalton Hato, Den e kaso aki Minister Shalton Hato den e bachi di BPD ku a para ketu riba e maneho di gobernashon, planifikashon i servisio públiko. Su puntonan ku e ta para duru riba dje ta e futuro, kon ta bai digitalisá mas i mas tipo di ministerionan asina aki. Minister Shalton Hato den bachi di BPD. Su penshun òf si dado kaso e empleado ke traha e ke bai i tambe bai studia e por tin tambe un eskoho pa skohe for di un pakete di pago. E siguiente enfoke ta un estado di derecho fuerte kaminda ku eidanan konhuntamente ku Konseho Supremo Elektoral Nos lo bai modernisá e kiesreglement. Un ehèmpel ta por ehèmpel e preokupashon ku señor Seferina a trese dilanti. Kaminda ku hospital no tin un urna na momento di elekshon. Esei sigur ta algu di atenshon i asina tin mas punto di atenshon ku lo bai wòrdu atendé i modernisá asina e kiesreglement. Implementashon di College Bescherming Persoonsgegevens, e nanan tambe college aki ta wòrdu lantá i ta kuminsá ku un kampaña di konsientisashon na pueblo. Esei ta Minister Shelton Hato den e bachi di BPD. Den forma ki televidente radio oyente nos a pasa den tur e ministernan parti di nan discurso, parti di nan puntonan cu a bini dilanti cu nos a trecele pa abo, ta hopi importante cu nos a para ketu riba esaki pa trecele pa abo televidente y radio oyente pa bo ta na altura e plan di gobernacion di e ministerionan. Ku ta na kaminda 2025 pa 2029. Manera mi a indiká bo, naturalmente bo mes por subi riba www.parlamento.cw si bo ke wak e diskursonan aki, e presentashonnan di kada minister ampliamente. Bo por hasi esei libremente, subi riba e manera mi a indiká bo riba e website di Parlamento. I Parlamento tambe mester a reakshoná. Despues di e presentashon, Parlamento a reakshoná riba e ministernan basta disgustá ku den e forma Ku e presentashon aki a keda hasi indikando ku no tin sifra, nan ta mira sifra, kon ta basa sifra riba sierto puntonan, un esen ta bai na un esen ta bin, esei ta e punto ku e general parlamento a indiká na gabinete Pisas tres ku mester di mas i mas klaridat riba e puntonan ku a bini dilanti, e parti di e presentashon di gobernashon no ta sufisiente. Pa sierto parlamentarionan ku a enfoká riba esaki, nan ke mira sifra, nan ke mira unda esei ta bai, kon ta hasi inbertí den esei sí, esei no, kiko tin prioridat. Esei tabata lokual ku sierto parlamentarionan a sinti falta di dje. Ban parti di e pregunta i komentario ku e parlamentarionan a hasi despues di e presentashonnan. E programa aki ta yená ku palabranan hopi bunita, pero hende na kas no ta kome di palabra bunita. Realidat na Kòrsou den aña 2026 ta diferente ta i ta kompletamente otro. Ku ta respektí fasilidat, personal, oumento di kama, oumento di servisio, pasobra nos ta mira ku tin diferente di e servisionan ta bai otro institutonan di kuido ku a haña pèrmit pa funshoná ku sierto servisio. Hospitalaria ku e kapasidat di nos CMC ta subi, señor Presidente. Ta seguridat alimentisio mester, soberania mester den bo kuminda, ku produkshon, invershonnan, metanan konkreto poné, indeksashon di AOV pa nos grandinan no sigui sink mas den pobresa. Mester protekshon di e klase media i fortifikashon di e poder di kompra, mitigashon di subida di preis di gasolin, diesel, awa i koriente. Awe gasolin ku diesel a subi, mayan koriente ku awa ta subi. Señor Presidente, kiko nos ta hasi konkretamente na nan? Presidente, laga mi ta hopi kla for di komienso. E documento aki ta yama beleidskeuzes. Pero e unico keuze cu mi ta mira den e ultimo lunanan ta e posicion cu e gobierno aki a scoge pa laga pueblo warda y desvia for di prioridadnan importante. Señor Presidente, e realidad cruel ta cu e gabinete aki a goberna pa casi ocho luna largo sin un programa di gobernacion ofisial. Goberná pa ocho luna sin un plan ta meskos ku bo ta stür un outo den skuridat sin lus. Bo ta hasi politica pero papia berdad. Si, bo tin derecho di papia, pero a lo menos tin un cos cu yama consenshi. Us'e. Usa bo consenshi. Si. Si nos wak bon, manera nos pais ta bai ora aki, min ta bisa ku nos a yega. Nos no a yega. Nos tin retonan nos dilanti ku nos tin ku kumpli kuné, sigur. Bueno, pues televidente radio oyente, ampliamente Parlamento riba na un plan di gobernacion yen punto cu bini dilanti, Minister di VVRP tambe Finanza cu para ketu riba puntonan nobo cu lo trece noticianan tambe. Den bo boletin awe nochi nos lo bin cu mas y mas detayes pasobra despues a bin contesta tambe di Gabinete Pisas Tres riba cierto puntonan cu a bini dilanti, preguntanan di parlamentarionan cu a keda haci riba e plan di gobernacion di 2025, 2029 cu no a cay demasha bon tera cerca algun parlamentario. Dus pendiente pa mas y mas Detayes desaroyo rondó di e planesnan aki. Esei ta nos informenan lokal un ratu ku nos ta para ketu riba dje. Laga nos ban nos korantnan di tur mainta ku nos ta kompartí awe, Extra i tambe Antilliaans Dagblad. Awe promé di aprel ta indiká ku minister orguyosamente a anunsiá den sala di parlamento den su bachi di minister di Finansa. E ta indiká ku porfin riferonan tambe por habri cuenta na banco. Esey nos coleganan di Extra ta habri nan titular cune, riferonan cu nos sa cu tabata tin retonan pa habri cuenta etcetera, pero esaki ta posibel awo. Esey Minister di Finanzas señor Charles Cooper a indica den sala di Staten ayera tardi. A basha instalashon Eric's ATV Adventures abou. Esei ta e imagennan kaminda bo ta mira e loader aki ku a basha e instalashon di Eric's ATV Adventures abou. Ayera e loader a kaba di kita e ultimo sobranan di instalashonnan di e negoshi for di e sitio. Manera nos a indiká tur e polémika e problema ku tabata tin e situashon aki for di desèmber aña pasá ku a hunga un ròl Tambe rond mundo den comunidad aki sigur, pero Erika hay un otro localidad na Koraalspechtweg, manera nos a indica tambe den Bo Moro un dia aki, el a keda pone na un otro localidad cu ta na Koraalspechtweg, djis den bisindario ey mes. Otro noticia local, Thomas Domhoff ta enfrenta reto grandi na Banco Central di Aruba. Banco Central tambe den e noticia dianan aki, Banco Central di Kòrsou ku ke separá for di Banco Central di Sint Maarten, Sint Maarten for di Kòrsou, ke men einan tambe tin un kos ta kushinando shona. E e, para ketu, no hasi wega ku tantu informashon i detayesnan ku nos tin pa abo televidente. Un isla chikito asina aki ku kantidat di kos ku ta sosodé. Aprel, luna di kolekta di Bethesda. Aprel a kuminsá Awe prome di april kolekta, luna di kolekta, pero pa personal, ok? Normal sa hasié pa kliente, pero di e kuadro aki personal haña un un sitio di rekreo, un sitio kaminda un laga nos bisa un un kantina pa nan por sinta, relax, relahá, rekreá. Ora nan ta subi warda, wardanan di anochi, wardanan den dia, pa un kaminda ku nan por sinta chel. Na e momentonan aki, no tin un kaminda pa bo sinta Come trankil, bo sa aleha un caminda pa bo sinti bo relax, pasobra e trabou tin hopi presion riba dje, e trabou di cuido, sigur un instancia, instituto manera Bethesda asina aki cu ta rekeri hopi profesionalismo den e cuadro ey nan ta di e luna aki nan ta colecta pa e personanan pa nan yega na un un area di recreo, cantina, laga nos bisa un cantina pa nan por sinta come un caminda, ah, caminda por tin un lugar cu bo por sinta trago, tin internet, tin airco, tin cushina, na e momentonan aki esey no tin na Bethesda, dus esey nan ta trata na colecta, nan ta purba na colecta 150 mil florin. Ya nan a kolektá 30 mil kaba, pero e totalidat ta 150 mil florin pa krea un kantina asina aki pa e trahadónan. Ke men a luna di aprel bo ta haña e buzonnan na diferente punto stratégiko, na supermerkado, na toko, na snèknan. Ke men ban aportá depchi, dies plaka, florin, 50 florin. Kiko ta ta yuda? Kiko ta ta yuda? Paso bo ser kerí. Por ta den Bethesda, un hende di bo kurason, un hende di bo bo famia, bo konosí ku ta den Bethesda ku mester di e kuido intensivo aki i ta p'esei ku nos por komunidat por yuda sostené Bethesda su trahadónan. Laga nos ban hasié konhunto, shownan, konhunto, oke. Den karta ayera mardugá a terminá relashon di trabou ku Martha Semil na Kas di Kòrsou. E mester regresá Kòrsou i mèldu dia 16 na su trabou bèk. Esei ta lokual ku informashon for di Kas di Kòrsou a terminá relashon di trabou ku Martha Semil na Kas di Kòrsou. Danki na Korant Extra 50 aña brindando servisio na komunidat. Www.extra.cw bo ta subiera pa nan plataforma digital. Ban nos Antilliaans Dagblad, 20 minuut pa 8. Antilliaans Dagblad, Vereniging van Hoogste Punt Nieuwe Ziekenhuis in Sint Maarten. Sint Maarten tambe ku a risibí un hospital nobo. Kinan a yega Spantenbier ku bo ta mira e minister, prome minister Mercelina hunto ku representantenan di hospital. Armoede hoog op agenda. Staten breed vindt dat regeerprogramma hierin tekortschiet. Esei ta lokual ampliamente nos ta para keto hui riba notisianan lokal. Den Staten e programashon di gobernashon ku ta hala hopi atenshon ku den notisianan lokal nos ta infoká riba e puntonan aki. Tekort aan onderwijs stijgt. Esei ta pagina number tres. Statenlid Bonte ontkent diefstal na pagina number sinku. Bestuurlijke crisis Bonaire, Doden in ICE detentie. Esei ta noticia internacional. Anto Italia niet naar WK voetbal. Esei ta nos corant Antilliaans Dagblad. www.antilliaansdagblad.com Si? I nan bo ta e website di antilliaans punto com, antilliaansdagblad punto com, aboná digitalmente i tur informashonnan aki bo ta haña nan riba bo tablet, telefòn, etsetera, etsetera. Danki na nos koleganan di korant ku ta kompartí informashonnan aki ku nos. Ban nos notisianan mundial ku nos. Nos ta ban un ratu asina ki nos notisianan internashonal. Nos ta ban Cuba. Na Cuba e tankero ku a sali for di Ta kero Rusia ku a yega Cuba, ta tin hopi diferente konsternashon rondó di esaki. A purba par'é, a purba bombardi'é, pero un dado momento un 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 kos ku a pasa ku nan a laga e tankero aki tòg yega Cuba. Mi ta kere negosiashonnan ku a anda, tenshon ku ta reinando na e momentonan aki tambe na Cuba. Esaki ta e tankero. Nos sa e crisis cu tin na Cuba na e momentonan aki, un blackout cu ta dominando y no tin petroleo, no tin gasolin etcetera pa produci coriente, keme en Cuba tambe cu ta den un crisis na e momentonan aki. Esey ta informacion cu ta sali for di Cuba. Ban NASA, nos ta ban informacion di NASA's. Djise nos tin pendiente tambe un live streaming for di esey. Esaki ta e situacion cu tin cu nos coleganan di Associate Press ta para ketu riba dje. E preparacionnan pa e raket of e shuttle aki sali direccion pa luna y algo sumamente interesante, un historia cu tin, aki bo ta mira con su ruta mester ta y nan ta ilustra esaki sigur televidente y nos tambe con radio oyente nos ta comparti e informacionnan aki interesante cu bo cu sigur durante transcurso di dia nos lo bin cu mas y mas detayes di esey. Na diesnuebe seis nuebe nos ta corda, esun cu ta corda anto, ami diesnuebe seis nuebe mi no a nance mes ainda, pues tin e Neil Armstrong cu segun informacion a bin cu tabata e prome humano cu a pone pia riba luna, aki ta e imagennan cu ta comparti. Ku e komo promé hier aki ta komuniká ku Houston ku nan a aterisá na luna, nan a pone pia riba luna, esei ta diesnuebe seis nuebe shownan. Apollo dies a ku a sali for di Florida ku un crew direkshon di Luna, anto aki e detayesnan ku historia ku tambe ku nan ta bai bek patras hopi hopi tempu na januari 31 diesnuebe shete un tur hende por a eksperensiá esaki ku via televishon. Laga mi sa unda abo tabata ta e tempu aki, kiko bo tabata hasiendo ku bo ta kòrda algu di e E epoca aki, hopi hopi informacion, hopi cosa cu a bini dilanti e parti. Ban pa e countdown, caminda nan tabata haci e countdown tambe. Aki bo ta mira e oloshi grandi caminda bo ta mira 35, 34, anto nan ta haci e countdown. Ban scucha parti di esaki. 25 seconds and counting, we are still go. 20 seconds, guidance alert, the guidance system now going internal. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Ignition sequence start. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Launch commit. Liftoff. We have liftoff with Apollo 14. Three minutes past the hour. The tower is clear. Houston is controlling. 16 seconds pitch and roll program started. 14 maneuvering to a proper flight course. Radio oyente ku ta skucha nos via 93.3 kontento ku bo ta den sintonia ketu bai 565 5888 ta nos liña di kontakto lokual ku nos ta ilustrá na e momentonan aki ta e lansamento di e raketnan diesnuebe shete unu i nos tin un reportahe di nos kolega Margarita Rojas di Caracol ku a kompartí awe medio trempan e preparashonnan ku ta andando kòrda bo nos tin un live streaming awe seis or E raket aki ta bai direccion di luna, no lo ta baha na luna, ta pasa rondo di luna. Ban seca mi colega señora Roja cu ta splica nos ampliamente riba e lanzamento di awe tardi. Nos encontramos en el complejo 39B del Centro Espacial Kennedy de la NASA en Cabo Cañaveral, Florida. Es realidad virtual y gracias a ella los invitamos a ver de cerca la complejidad tecnológica que hay detrás del lanzamiento de la primera misión tripulada a la Luna en más de 50 años. Por eso es tan relevante Artemis 2. La plataforma de lanzamiento está hecha para resistir y controlar el intenso calor y el sonido que se liberan durante el despegue, cuando se producen 4 millones de kilos de empuje para elevar todo esto. Por eso y para mitigar el riesgo de cualquier falla en el proceso, este lugar está ubicado a varios kilómetros del hangar de ensamblaje y de las demás instalaciones del centro espacial. El día del lanzamiento, los cuatro astronautas llegan hasta aquí, ya vestidos con sus trajes. Para entonces, el equipo de lanzamiento ya ha llenado los tanques con 2.650.000 litros de oxígeno e hidrógeno líquido. Ya en la etapa final de llenado, ellos ascienden e ingresan por la torre de servicio donde nos encontramos. Esta gigantesca estructura de 120 metros de altura que no está fija al suelo. Forma parte del lanzador móvil que desplazaron desde el hangar con todo el sistema de lanzamiento espacial SLS integrado por el cohete con todos sus propulsores y la nave espacial Orión, la moderna cabina donde van los astronautas. Los cuatro elegidos son Reed Wiseman, que será el comandante, Victor Glover, además el primer afroamericano en la Luna, Christina Koch, la primera mujer, y Jeremy Hansen, el primer canadiense en una misión hacia la Luna. Buena suerte. Ellos cruzan, como están viendo, a través del brazo de acceso de la tripulación que los lleva directo hacia la cápsula Orión. Y lo último que ven desde el exterior es esta hermosa panorámica del Cabo Cañaveral. Este es el interior de Orión, la nave espacial diseñada para las misiones Artemis de regreso a la Luna. Es una cabina moderna y compacta que puede albergar a los astronautas durante 21 días, aunque esta misión durará solo 10. Para que se hagan una idea de cómo han cambiado las cosas, Orión cuenta con 63 controles. Los transbordadores espaciales tenían 1.200 controles digitales. En total, cuatro asientos ajustables. El comandante está a la izquierda y el piloto a la derecha. Tienen un 30% más de espacio que el módulo Apolo de los anteriores viajes a la Luna. Todo el almacenamiento de provisiones bajo el suelo y un inodoro. Vista desde afuera, Orión es solo la cúpula de la parte blanca, que es la que realmente hace el viaje junto con el módulo de servicio europeo también en la parte blanca. Todo lo demás son propulsores para el ascenso. Cuando ya están a bordo y todos los sistemas están verificados, llega la hora. 12 segundos antes del despegue se inicia el encendido por quema de hidrógeno de los cuatro motores RS-25 que impulsan hacia arriba todo el sistema. El reto es elevar casi 3 millones de kilos. El 75% del empuje lo producen los dos propulsores sólidos, los de color blanco, que tienen una altura de 17 pisos y solo viajan dos minutos. 3, 2, 1. Cuando la cuenta llega a cero, los cables de servicio se retraen. Es el momento del famoso liftoff y empieza el ascenso. Cuando uno está en este lugar, primero ve ascender el cohete y varios segundos después se escucha el sonido intenso del despegue. Se puede tardar entre 20 y 30 segundos en llegar a los puntos de observación donde está el público, a unos 8 kilómetros de distancia, pues el sonido viaja más despacio que la luz. Ahí viene el sonido. El sonido. A los dos minutos, los propulsores se separan y la etapa central, es decir, el gran segmento rojo, es el que sigue impulsando a Orión por unos minutos más. Ya cuando la nave llega a la órbita terrestre y se verifica que todo está bien, se separa este otro gran módulo. Se despliegan los paneles solares y la última etapa de propulsión lleva el aparato hasta la órbita terrestre alta. Y ahí realmente empieza el viaje, 383 mil kilómetros. Cuatro días para llegar hasta el lado lejano de la Luna, una hazaña que no vemos hace más de 50 años. Esta vez no descenderán, pero es el viaje de prueba que abre el camino no solo al descenso previsto para 2028, también al inicio de un programa para instalar una base permanente en la Luna, es decir, la verdadera conquista del espacio. Un tremendo reportahe historico ta bay wordo ripiti awe, shona awe tardi. Nos bo tambe por riba mira esaki. Sigur si, no sa si nos ta bay live streaming si of no, nos ta pendiente pa esey. Aki bo ta mira un live feed cu n'e momentonan aki na Miami, Florida. Esaki ta imagen bibu n'e momentonan aki. Testnan cu ta keda si, otro cosnan, detayesnan tecnico tambe cu ta Un ròl di esaki komunikashon. Esaki ta e shuttle ku ta bai direkshon di luna, ku ta bai dal un rònchi rondó di luna. Nan no ta baha na luna, nan ta pasa rondó di luna anto bin bèk tera. Ke men, osea, Dios, esaki ta e parti ku e live streaming ku nos tin pa kompartí aki. Bo ta imaginá bo e altura di e raket aki ta mesun altura Bo por kompar'é ku Statue of Liberty, esei ta e altura ku nan ta kompará kuné. Esei ta direkshon di luna, esaki ta por sali awe tardi. Men pendiente pa nos kisas por sa un rato asina ki drenta ku e live aki na momento ku e ta aterisá direkshon di e ta sali direkshon di luna. Bon, pendiente pa mas interesante den e detayesnan aki. Ocho minuto pa ocho den studio di Bo Mòru Bon Dia. Laga nos ban wak konta ku e pronóstiko di tempu. Nos konta ku e pronóstiko di tempu. Mi ta kere despues di break lo mi bin ku e detayesnan di deporte. Pero awor aki laga nos wak konta ku e wer aktual na Kòrsou. I tambe despues nos ta wak esun na Hulanda. Awaseru a kai masha duro mes awe mainta trempan, den oranan di mitar di seis di mainta. Nos tene awaseru pisa ku awe ta kai ariba e radar bo ta mira diferente di e yobidanan ku ta pasa den nos area. Aki bo ta mira Kòrsou, Aruba i Boneiru i e detayesnan ku ta bini dilanti tokante esei. Pronóstiko di tempu ku nos ta den e momentunan aki na Aruba, 26 grado, Willemstad. 25, Boneiru 24. Un saludo pa nos hendenan di Aruba ku ta den sintonia tambe i tambe nos naturalmente nos dushi komunidat di bonerianonan tambe ku ta stima un mòru bon dia mes mes mes. Esaki ta e pronóstiko di shete dia, djarason, djaweps i djabièrnè. 26 pa 31 grado, e ta kore den e shete dianan aki, bo ta mira tambe den bo pantaya, un total di 26 pa 31 grado. Esei ta e averahe di e shete dianan binidero, kuminsando for di awe djarason te ku otro siman djamars. Esaki ta e pronóstiko di tempu ku bientunan basta fuerte ku ta keda indiká tambe pa nos Servisio Meteorológiko ku ta trese e informashon aki tur dia pa nos di nobo. Bo tambe por subi www.meteo.cw i sigui nan djaserka. Mas pronóstiko di tempu na Hulanda. Nos hendenan ku ta sigui nos via RTV shete, un felis i dushi dia pa bosan. Felis djarason. Konta ku nos hendenan na Den Helder, Leeuwarden, Groningen, nuebe grado, na Groningen sinku grado, Rotterdam dies, Delft tambe mesun averahe ke men entre sinku pa dies grado. Ku tin e momentunan aki. Nos hendenan di Amsterdam ku ta den un solo ei tambe ku nuebe grado dushi asina aki. Saludo pa bosan tambe ku ta on ku nos den bo moro bon dia tur mainta di nobo nos ta komparti informashon i detaye. Seis minuut pa ocho pendiente pa un break komersial prome ku nos sigui ku. Mas informacion y detayesnan cu ta bini dilanti. Laga mi wak un par di app pa drenta cu nos por comparti cu abosan awor aki. Esaki ta di ay ye a. Laga nos wak mainta trempan aki algun cu a drenta. Si. Luna ta bahando, no ta? Nos tin esaki, nos tin esaki tambe, luna bahando. Personanan ta bebe kofi. Bon dia, mi a kaba di, ok, awe mardugá. Nos tine? Nos a haña nos papia di pronóstiko di tempu, si nan tin e, e, ok. No, esa, no, nan tin, nan tin bo san tine klaro, nan tin. Esa, esa, esa e productor Rashid Felida ku ta den sintonia. Bon dia. Dikon mester pone na dòler? Pone florin tambe. Ah, mi ta kere e televidente aki kier men E brunch di Renaissance, kisas, televidente, 28, 27, esei ta, ah, nan a pone na dòler, no, 59 dòler so, i tambe 30 dòler pa mucha, kome bai gol, disfrutá di un dushi bufèt di Renaissance Refort and Village. No, nos ta ban un break komersial, pasobra ya nos tin ku kumpli ku nos break komersial di ocho or. Esey ta locual nos ta bay na dje. Feliz dia pa bo coleganan. Turkia ke huur Kòrsou su permit di bay mundial. No, e ke men Italia, e ke men Italia. Wè si Italia ku a bin ku komentario tambe di kon kon bin Kòrsou a klasifiká, anto nan mes no a klasifiká. Despues di break komersial nos lo ban para ketu riba Aspectonan deportivo. Ocasional, Italia ke men ta buska permit seka Kòrsou pa fia pa bai mundial. Italia ku no a klasifiká. Ja, wèl, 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 wèl. Hopi bon kosnan positivo pa abri dia kuné, naturalmente. Hopi danki na Selikor ku a yuda misa di Willy Brothers. Ora bo yuda misa, Señor ta bendishoná bo. Ta hopi misa mester di mantenshon. Ban sigui ku e otronan, ban sigui sostené. Danki televidente ochenta 87 en bèrdat rason riba e parti aki e mantenshon di e misanan. Misa di Willy Brothers 18 ocho ocho? Wow! For di 18 88 e misa aki ta eksistí. Imaginá bo tur e salpeter ku a kome misa aki. Ha? Mester di nan mantenshon, mester di esaki. Kuantu aña misa di Brievengat tin? Wèl, bon pregunta. Esei nos ta wak misa di Brievengat kuantu aña parokia di Brievengat esei ta parokia di Birgen Lourdes parokia di Brievengat ku ta parokia di Birgen Lourdes un misa masha el a keda masha bunita mes tambe e renobashon aki e dak ku a keda renobá awor aki e ta kasi 100% kome vrij. Dus ta di aplaudí tur e trabou na tur e personanan ku a sostené den tur forma, den tur sentido, limpia e trabounan di kita e palunan putrí komé. Wou shana, e trabounan ku a keda hasi sigur ta di aplaudí esaki. Nos ta wak kuantu aña misa ei tin. Mòru mòru bon dia Palo Wing, mi ta kontento di mira kon positivo Erwin ta saludá. Erwin, Sigur, sigur, sigur. No, mester ta positivo shonnan. Mester ta positivo den tur e kosnan ku ta susedé awendia den Medio Oriente, aki na Kòrsou, un isla chikito asina aki, un kantidat di kos ku ta susedé, ah. Hende ta para pa lus kòrá, anto esun ku ta bini su tras ta rabia pasobra el a para pa e lus kòrá. Kosnan ku ta pasa den nos komunidat shonnan, e yen tenshon, yen kos straño ta susedendo. Mi ta keda positivo, mi ta keda ku un smile riba kara, apesar di tur reto. Si mi ta draai ku bo, mi ta draai ku bo. Un saludo bai pa Mayra Poppy Seintje. Un abraso pa bo. Danki ku bo ta den, bo tei, bo tei, bo tei. No, nos tei, nos hendenan di amor tambe ta den sintonia naturalmente. Nos si keda riba e vibe positivo si no. Bo no por imagina bo kuantu kos ta sosode. Ku ta na Boxtel aya. Saludo pa mi hendenan di Boxtel, hombo. Wensi bai bai Boxtel? Nos hendenan di Boxtel. Chera, nos ta ban pa un break comercial. Ocho or ta bai bati aki. Nos ta ban cumpli cu nos partnernan cu ta haci e programacionnan posibel. Nos ta bai bin bek. Dal un koffie ei. Saludo pa mi señora Koffie, hombo. Cu ta den sintonia. Jesus is back. Esta bon, bo ta den sintonia den bo Moro Bon Dia awe djarason prome di april 2026. Kon dushi ta bo habri april ku mi toh? Great toh? Nos ta habri luna, sera luna huntu. Bo a ripara e kos ei kada bes ku mi presenta Moro Bon Dia sea nos ta habri e luna of nos ta klousura e luna. Spesial, chornan, spesial. Nos ta pa bo, nos ta pa bo. Ey, nos tin un imagen masha bunita mes kaminda un, un televidente aki ta kompartí un bahada di luna masha bunita mes na Boneiru, na Playa Pariba. Esaki ta e imagennan ku nos a risibí via nos sistema di WhatsApp 5655888. Kòrda e WhatsApp aki shornan manda bo potrètnan, bo imagen, akinan bo ta mira ke romantísimo. Bo ta mira dos pia, bo tabata mira e dos E pianan para riba e e vloer pero ki bunita bista. Aki bo ta mira un bunita imagen shona no ta pinta e cosa kita no ta gewoon naturalesa. Aki bo ta mira dos persona ku ta enjoy nan koffie konhunto amorosamente asina aki disfrutando di un bunita bahada di luna na playa ariba playa pariba na Boneiru. Saludo pa nos hendenan boneriano hendenan di Boneiru. Un luna yen masha masha bunita mes den e dianan aki ku bo ta mira. Dus no ta bahada di luna ta no ta solo no ta bahada di solo. A indiká aki ta luna ta bahando ke men e por ta e kamera a habri e iris un poko ei geine anto bo ta mira ku ta keda ta solo pero shownan Ta un bunita imagen di bara di luna ku nos a risibí for di Boneiru. Un saludo bai pa Gonzales ku a kompartí esaki ku nos. Nery Gonzales, Nery, bunita bunita potretnan, bunita imagen. Un momento ku bo ta sinta disfrutá ku bo ser kerí. Masha dushi mes homber. Ta pone bo kai fall in love bek ora bo mira imagennan asina ki bunita ku ainda tin amor. Bo ta kere den amor ke tu bai shona? Esaki ta masha bunita imagennan. Bo tambe por kompartí. Bo imagennan ku nos. 5655888. Ey, ban deporte ku un rato asina aki. Nos no para ketu riba drag racing. Na drag race ku resultadonan di karera di drag race ku tabata sumamente interesante den fin di siman tras di loma ku nos tin ku komparti esaki ku bo sigur pa e no keda tras televidente. Lokual ku nos ta risibí akinan tambe imagennan. Mientras tanto nos ta komparti resultado. Nos ta kompartí imágennan ku bo di e drag racing ku nos a risibí ku drag racing series aki na Kòrsou. Bo tene un tiki background muzik tambe den e zonido di background ei. Bo tene e motornan ta zona. Ei, ei bo ta. Aha. Lushi asina aki bo ta skucha e adrelalina di e motornan di e Drag Race Series 2026. Pabia na tur ku a partisipá, pabia na tur ku a gana den Super Pro A, winner Top Gun Sherwin Linderborg ku a gana esaki Top Gun Sherwin Linderborg, runner up The Godfather, The Grandfather Jerome Jerry Trappenberg ku den Super Pro A, den Super Pro B ganadó ta Jonathan Damania Damania y runner up ta Julian Andy Bonifacio. Esey ta e resultadonan cu nos ta comparti cu pa bo televidente. Den Pro ET Bike ta Pyro Piro Jehil Luke. Jehil Luke a a sa di gana esaki. En segundo ta Damian Jansen Forrest cu ta runner up den Pro ET Bike. Napa Cup Junior Dragster powered by Napa Auto Parts. E winner ta Pyro Ishar Luke. Runner up ta The Bullet Keanu Ravenstein. Saludo pa mi brother Ravenstein ku su yu tambe ku ta super talentoso di esei. Ke mi a mira e kos ta den sanger mes e kos ta ashonan. Saludo pa mi brother Jurgen Ravenstein. Ku tambe ta un di e pilotonan, su yu hòmber tambe ta un piloto na e momentonan aki i e tambe ku a sa di profilá. Esaki ta e karedanan ku tabata tin tras di loma den fin di siman, Drag Race Series, ku nos tin pa kompartí ku abo televidente i radio oyente. Ban keda sostené nos deporte di drag, nos deporte di motor, amantenan di motor ku bishitá e pista, bishitá nos karedanan lokal shownan. Great! Tremendo imagennan y e zonido naturalmente. Ambo, ban scuchele. Bu ambu, ke povel bo ta haña ora bo skucha e zonidonan riba e pista profeshonal, nos pista internashonal di drag race, dragway, aya na Ronde Klip. Ban Little League, shona, ban Little League ku mi, mi tin e informashon kaba di Little League, e weganan, shete wega ku ta bay tuma lugar na pos seis. Atenshon fanatikonan di beisbòl, atenshon fanatikonan di Little League Baseball, pariba kontra di pabou, shona, ban ku un bon beis, ban ku e positivismo, Ban sostené e muchanan. Kòrda bo shonnan, ta pa e muchanan. Atenshon radio oyente, televidente, ok. Promé di aprel, no, shete di aprel 2026, seis or di atardi, bo mester ta na pòst seis. Djarason ta sigui, weganan ta sigui, esaki ta e schedule konhunto Tele Curaçao i tambe nos korant Extra ku ta transmití e weganan aki ke men tur wega ta bai ta na pòst seis. Tur wega ta bai ta na pòst seis ke men bo por kos ta kuminsá shete di aprel seis or di atardi pariba kontra abou ken ta bai representá nos na Williamsport. Esei ta e informashon ku nos tin pa trese pa abo televidente pòst seis bo mester ta ok esei ta na pòst seis ballpark beisbol ballpark ban sanamente ban ku mente sano kurason limpi ban sostené e muchanan shona e muchanan ta importante den e kaso aki ban ban Bon televidente nos ta ban pa un break comercial nos ta ban pa un reportahe di ban pa e reportahe di un museo interactivo mi ke invita bo bai na otro banda y bishita e museo interactivo aki ban p'e. Bon dia, nos ta te aki na un localidad caminda bo mes ta mira por tambe mira Curaçao Interactive Experience. Caminda no aki den nos ta bay haña un historia, naturalesa, cultura, arte, musica, algo nobo aki na Curaçao. Nos ke invita abo bini. Unda nos ta? Nos ta na West End. E West End no bis no bis. Great dushi asina aki. Un bon vibe. Nos ta ban wak paden pa nos conoce mas cerca di nos historia. Mi pais ta un lugá chikitu ku un historia riku, piedra, mondi, bientu i laman. Ki bunita arte esaki ta! Ta tipo di arte ku bo por mira i eksperensiá, sinti, hole, fula. Tur bo sintidonan bo usa. Pero pa nos haña mas informashon nos tin nos gran amigu akinan David Marquez Ferreira ku ta propietario huntu ku su tim a bin ku e kreashon nobo aki. Un moda Otro di trese arte. Ke men, ke mas mihó pa bai splika nos? Nos ta bai haña un guia. El a bisa mi kaba e no ta e mihó guia, pero tur informashon detayesnan nos ke kompartí ku abo pa bo tambe bin eksperensiá esaki. David, bon ora bon dia. Bon dia, mora bon dia. Si. Un lugá sumamente wou, ora bo drenta for na entrada bo ta mira un ambiente di kultura, arte, informashon pa tur. Sí, sigur. E ta e ta pa yong, mas grandi, laga mi bisa bieu. E ta arte, pero e ta kultura, naturalesa, industria, tur kos di Kòrsou, di tur perspektiva eigenlijk. Pero kaminda bo ta hands on. Bo mes por mishi, bo mes por toka, bo mes por pinta den e grot, bo mes por pasa dor e historia. E ta algu otro, mas nobo, fresh. Ja, así, así. No, ta p'esei el invitá Tele Curaçao, bo mòru bon dia, bo mester sa pa nos bin wak i tambe kompartí esaki ku bo ten na kas pa bo inspirashon, bin ku e muchanan, bin ku e hóbennan, bin ku tantu pa asina aki bo por eksperensiá esaki. Unda nos ta? Sí, akinan ta West End na otro banda. E antes ta un teatro akinan, nan a traha e gebou nobo awor aki. Pa nos e ta un kruispunt di Yu Kòrsou ku turismo. Su triste tambe, ke men pa nos por bereik mas tantu hende tambe aki nana. E ta, ya, un un area historico sowiso, aunke bo ta mira hopi moderno awor aki, pero ta algo, exactamente, si. Entrada, nos yega haña un bunita arte kaba, links y rechts tin diferente informacion, detayes, guia nos. Si, si. Esaki na prome lugar e mural aki ta di Lara Bonomo. Nos a pidi ki Izaline Carister pa skibi e prome kuplet di su kantika Mi Pais. Masha masha bunita mes. Hopi hende ta drenta saka potrèt aki nanan. E ta, ya, inspirashon. Anto e mucha muhé ta tuma bo na man guia bo dor di Kòrsou. Asi. Dus. Parti di esei kaba. Nos a na bo tur detalles, abo tin ku bin huntu ku nos, ban mira kortina, algu misterioso kiko ta bay sosode. Cedric ku ta huntu ku nos, laga nos ban wak paden. Cedric, abo tin e espasio pa bay pa sinti ki nos tende ki ta pasando aki. Si, akinan nos tin un video, un timeline di Kòrsou, un historia di Kòrsou den seis minuto, kaminda bo ta pasa dor di Comienzonan caminda forma e isla, bo ta haña indigeno, bo ta haña europeonan, sclavitud, mundo moderno, 30 di mei te cu awendia kico a forma Corsou. Asina ki e cos guia ta start? De procedura of? Si, bo ta drenta kinanan, ora e video caba, bo ta sali na banda kinanan, kende bo ta mira, bo tin, bo ta cuminsa caba cu un idea kico con a pasa na Corsou, bo ta pasa e ora e siguiente, bo ta sali na rechts kinanan, entonces bo ta drenta e sala cu tin tur e informacionnan, e exhibitnan diferente. Kon bin a bini ku e inisiativa aki? Un idea aki a lanta? Kon boso a hasi e parti aki pa bin ku un kreashon masha bunita asina aki? Si, tin diferente rason kon a yega asina leu, pero ideanan ku a forma fe den mi hubentut, pero tambe e inspirashon mes mes ku a trigger tabata un kasteel ku a bai na Engeland kaminda nan a Presenta e artefactonan bieu di un manera cu tecnologia moderno masha masha bonito mes. Ma bay un di dos bia tambe saca potret gericht bisa oke nos ta traha algo na Corsou. Anto el a cuminsa cu e mesa. E mesa. Papiando di tecnologia televidente y radio oyente den e sala cu nos ta aki nos ta mustra bo e ultimo tecnologianan visual, arte visual nos por papia esaki. Exactamente si, exactamente si. E la mester bo presenta informacion na diferente manera, pero kico ta e manera mas interesante of efectivo pa pa un publico por capta informacion, siña di dje, participa na dje. No, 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 na den noorden di Engeland e lugar, si, ke men a bai e kasteel, anto eigenlijk nan ta tin un mesa, un proyeccion redelijk simpel. Anto m'a keda wak ku mi bisa e teknologia ta asina great pa e pa e Visualmente berdad bo ta mira Si. Aantrekkelijk. Exactamente. Akinan bo bisa bo por kies diferente hoofdstukken, meestal mi ta pone e pictures, bo ta haña bo ta haña e picturesnan, pero bo por haña animashonnan tambe bijvoorbeeld di orkaan, bo ta haña animashonnan di fauna, anto bo por kies bijvoorbeeld informashon di tortuga. Bo ta haña bo ta haña informashon asina aki. Nos a sigui traha riba dje. Dor ku ta digital bo por sigui ekspandé riba dje. Anto nos ta nos por traha kosnan mas aktual tambe moderno ku ta ku ta pasando ora aki. Siguiente eksposishon ta bai bini over di un metro sistema. Nos a pone aki den tambe. No, bon, bo mester mira televidente ke bo pasa aki e ta duna bo gana di siña kos mas tambe. Den e kaso aki ku bo mira e parti digital, e mundu di digital ku mabin ta bisa bo televidente di Moro Bon Dia, e inteligensia artifisial tambe ku ta bin un ròl den por ehèmpel den arte, bisa museum. Arte visual y tambe personanan cu ta bin haci estudio pa wak con mapa ta etcetera. Unda nos ta bay siguiente awor aki? Si, akinan ta e parti general, caminda bo tin e mapa, e trivia e bandanan. Enton akinan nos ta drenta un flow cu bo ta cuminsa cu indigeno, bo ta bay na nos tin algun artefacto, nos tin un historia visual, bo por lesa informacion con nan a yega Corsou, etcetera, con nan a haña nan informacion pa bo dateer ki aña nan ta tei prome, etcetera. Bo ta hende cu texto tambe mi ta tuma lon di. Bo tin diferente plachi, bo tin explicacionnan con nan a biba, etcetera. Anto nos tin algun cos mas, nos artefacto mas cu nos tin pone cu stickernan. Anto. Djeinan bo ta haña otro informashon arkeológiko. Ariba tambe bo ta mira informashon arkeológiko, bèrdat? Esakinan tur ta keda sostené pa arkeológnan nashonal i lokal tambe? Si, nos ta traha ku ku un arkeológ, Claudia Kran. El a provide e tekstnan, anto nos a generate e imagenan ku AI. Nos no ta tin kamera tempu. Anto si, ke nos ta traha, pa tur kos nos ta traha ku ekspertonan, Rosemary Ellen, nos ta traha ku Michelle da Costa Gomez, Leon Pors, Claudia Kraan, diferente Sabi de Bees, Rendel Rosalia, ke men kaminda nos loke tin ta dor di ekspertonan lokal òf erval lokal. Nos ta bai un groot hiato, pero un inovashon tremendo ku bo ta mira aki, ya mi hala ya bo ta mira e totalidat. Esaki a wòrdu traha dor di Esteban Gerales, nos bisa op gegeven moment, ey, What about nos traha un grot? Anto tin hende ku por, ke men el a keda inkreibel, real. Hopi hende ta puntra, e ta komo sa bin kuné? No, ta traha labor traha. E idea ta ku bo ta haña informashon di grot, bo tin mursiélago, informashon tambe di mursiélago, pero tambe bo mes por hasi bo pintura, ke men tin diferente pintura di indiannan ku nos a nos a haña, indigeno, sorry. Anto. Pero bo por traha di bo mes tambe. Pero esaki nan ta e dibuhonan original ku ta tin den. Exactamente. E grot si, e grot tekeningen e ta un tiki versimpel, nos a trek nan over anto anto versimpel nan. Anto bo bisa bo mes por. Bo mes por hasi bo mes. Si, tin. Nos a sigui, nos a sigui den e área aki ku bo ta mira hopi plataforma digital tambe, unda David a guia nos, unda nos a sigui hoy. Men, e despues di indigeno bo ta bo tin un transicion pa bai naturalesa, aki nan tin e relacion entre diferente bestia cu cu otro bestianan cu nan habitat etcetera. Bo por kies bijvoorbeeld, bo bisa bo ta cuminsa di nobo, bo ta haña un un ami ta cuida warawara semper pasobra esei mi sa den cabes, kico ta e predator di warawara, kico nan ta come, anto ta bisa bo ta check bo resultado, anto ta bisa bo kico si kico no. Anto bo tin un bo ta comprende e relacion, bo por lesa e textonan, pero. Un quiz tambe cu bo ta pasa den y bo bo siña tambe for di dje. Exactamente, si. Si. Aki na naturalesa tin basta un par di exhibit nos ta vivi over di e cosnan peligroso di Corsou, manera manzanilla cu zeeappel kesenan, ta bin over di mangrove, ta bin over di paranan, flora. Anto aki nan ta bin geologie. Tin informacion pero algun ta interactivo, algun ta scary, pero e ta gewoon cu hende por tin un miho beeld of un siña algo pero na un manera leuk, etcetera etcetera. Curaçao Interactive Experience, caminda bo ta experienciar naturalesa, cultura, Arte, músika tambe un djis nos ta bai enana. Ke men invitashon ta na abo bin na West End, West End. For di ki ora boso ta habri? Nos habri tur dia di dies pa ocho. Tin ora nos habri mas promé, tin ora mas mas lat. E nos ta e ta fleksibel depende kon druk ta, depende si tin grupo di skol ta bini. Ke men e ta e ta Laga nos indica mas o menos dies pa ocho di anochi enton e orita bo ta safe. Shona e lugar ta hopi grandi keremi tin mas cos pa nos mustra bo nos ke por mustra bo tur cos pasobra nos ke laga un tiki curiosidad pa bo tambe bin bin experiencia bo mes tambe ami ta duna bo djis un tiki di e sabor di e ambiente cu tin aki nos ta tin un completamente un otro un area aki y bo ta mira nos ta bin tene explicacion. Kiko e bentana aki pa mi? Bentana informashon? Sí, bentana informashon spesífiko. Sí, akinan bo tin zonidonan típiko di Kòrsou. Esaki tambe ta algu ku nos ta sigui ekspandé riba dje. Bo tin manera wega di dominó, kaminda bo ta haña e video plus un un Sí, tin zonido tambe, sí. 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 Mi pone pa e televidente tambe skucha ku ora ki Aha. Pa bo bo ta skucha. Típico. Tin mas? Tin. Sí, sí, tin diferente. Tin, tin di laman, bo ta haña e zonido di nan na Hulanda ku ta sinti falta di e awa, di e e zonidonan di Kòrsou, e bientu, e paranan ku ta fluit. Anto bo tin tambe bisa, ya, un situashon típiko di ántes, mas ami ta bisa ántes, pero e hasimentu fresku. E chiu. Sí. E chiu famoso chiu ku nos tur ta dal for di chikí. Curaçao Interactive Experience aki ta e interes ku tin awor aki aki den e eksperensia di e sala ya. Mi so nos ta den museo, nos ta den un studio, pero tin hopi mas. Nos yega nos seshon, nos tin mustra kinan. Sí, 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 sí. Esaki ta un di mi favoritonan televidente y radio oyente. Nos ta manera den un un landhuis crea, un parti di un landhuis crea. Un djis den su totalidad bo ta mir'é David. Sí, esaki ta un parti di music instrumenten, instrumentonan musical di Kòrsou, di vooral di Seú. Anto bo ta haña informashon, si bo klik riba e screen, bo ta haña informashon tokante kada un di nan. Bo por hasi na diferente idioma tambe, bo ta haña informashon di wiri. Rendel ta splika ginanan kiko ta, kon ta toke historia, kon el a bini. Anto nos tin tambe un kaminda bo ta siña, bo mes por siña toke tambú. Tin un tambú aki nanan ku bo mes por toka kuné. Anto si tiki tiki nos ta. bin ku otronan tambe ku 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 bo mes por toka. No, e ta bon krea ke men e meneer Caballero tambe ta músiko, ta historiador. Laga mi mes teste pa mi wak duna e televidentenan tambe e vibe. Un bunita kreashon tambe ku tin den e bentana aki. Bo ta mira e tambú, televidente esaki ta pa e turistanan òf e personanan lokal tur hende ku tin gana di sinti toka tambú. Bo ta haña un headphone. Ku e headphone aki bo ta try it on. Ah, nos a cambia e e ta un tiki net comfortabel den un lado ta esaki nan bros. Scucha hunto cu mi. Mal links un rato, mal links, merci. E mesun sonido cu m'a bisa hoy. Un, dos, tres. Ke mene experiencia aki bo ta haña. Nas esakinan nos a sigui traha riba e museo, tin mas kos ku tin ku tin ku bin manera karnaval, nos tin pañanan tradishonal, nos tin papiamentu, tin diferente kosnan sa bini asina ku tiki tiki nos ta keda yanel. E tema ta Caquetíos. Anto e obranan ta di Avancia Damberg ku di Gerrit Marchena. Esunnan di Avancia a wòrdu inspirá dor di e e patronnan riba e artefaktonan indígeno. Anto Gerrit Marchena tin e partawela, ta un para ku e nòmber a wòrdu duná dor di Caquetios. Anto inkreibelmente arte, e tur bunita. Nan ta na benta tambe. Despues di mi ta kere begin april ta cambia bira un siguiente, nos ta warda esey un rato pa bisa, pero ta bin un siguiente artista cu su obranan total diferente pero tambe interesante. Enton cada be e por ta algo cultural, e por ta algo cientifico, e por ta algo manera algo actual, e ta e pida aki ta cambia regular. Cu e bunita imagennan aki televidente nos yega na final di e. Rekorido ku nos haña aki na Curaçao Interactive Experience ya bo ta mira algun turista kaba tambe ta pasa pa asina ki nan ser rekonosí. Por ehèmpel ku kasi ta hel di peña bunita den Punda, scan bo QR code asina ki bo sa mas i mas informashon i detayes. Bo mester ta aki na e bunita sitio di West End den sentro di siudat. Curaçao Interactive Experience bo ta haña historia, naturalesa. Arte y cultura. David, danki pa bo porta. Danki. Si, danki na bo tambe. Anto danki na tur e televidente. Abo ta invita pa bia pasa aki den porta na Curaçao Interactive Experience. Moro bon dia. Y nos ta bek despues di un tremendo reportahe cu a keda haci na West End. Nos ta invita bo di pasa na e museo interactivo aki. Pasa cu e muchanan. Si bo yu ta bezig cu un spreekbeurt, bo ta bezig cu un tesis, bo mester di informacion, pasa libremente na Interactive Museum cu ta situa na e edificio nobo nechi crea na West End. Mas y mas cosnan positivo cu nos tin awor aki pa bo televidente den sala entrevista nos tin nos partnernan di Cpost y tambe Punto Mio hunto cu nos. Nos invitadonan ta señor Arnold Martes cu ta manager en sales marketing, señor Samuel Nicolas cu ta director corporate sales and retails, anto naturalmente dama juffrouw Lian Panjap. Ku ta Corporate Sales Executive punto Mio Business. Shonnan esei ta pone atenshon paso tin kampaña pa Mundial 2026. Tunji esei ta trai porta e ta pone bon atenshon si bo tin pregunta hasié na 565 5888. Moro bon dia invitados. Caballeros, nos ta permiti ladies first. Sigur, sigur. Sigur. Tremendo campaña. Feliz Shop and Mainda. win. Feliz Sí, Mainda. Moro correcto. bon dia. Moro bon dia pa bo tambe, Erwin. Masha danki pa invita nos awe namens di CPOS. Nos ta hopi contento cu nos ta akinan y por papia un tiki tambe di nos servicio di Punto Mio y e campaña cu nos tin actual. Ok, motiva nos e idea cu bini Sí. su tras. Sí. Na prome lugar na mi splica un tiki kico Punto Mio mes ta of Ero Mio. Punto Mio, Ero Mio ta un servicio cu CPOS tin ya pa basta aña caba. Laga nos cu e Punto Mio mes cu tin ta casi diestres aña awor aki cu ta brinda nos. konsumidónan, nos nos klientenan. Anto esaki ta nifiká ku nos tin e benefisio pa e klientenan ku nan por haña un adrès na Miami i na Hulanda, dus e Punto Mio ta e parti di Miami, i un adrès na Hulanda kaminda nan por hasi nan komprasnan online. Lo nos bisa último dies añanan ta online shipping, online shopping a krese masha hopi mes, dus nos tin e opshon komo ya nan nos bisa konsumidó pa nos por shòp e ora ei riba webshopnan mundial, dus global. Anto e laga nan ship esaki na un adrès na Miami, pasobra esei ta un requirement hopi bia ora bo ta shòp online ku no ta na Kòrsou. Anto e laga nan ship e ora ei na Miami òf na Hulanda den e kaso aki pa Euromio i i transport'é pa Kòrsou. Anto pa. Kon bo ta yega na remarke na un adrès? Pa bo yega na un adrès e ora ei bo ta sign up riba nos website di Cpost International, dus e ora ei tin un link speshal pa e parti di e-commerce, nos yama el globalmente e-commerce. Anto eri bo ta sign up eigenlijk ku bo informashonnan, sea individual òf pa kompania, pasobra esei tambe nos tin, dus Punto Mio Business òf Ero Mio Business. Dus zowel individu i un kompania por sign up i haña un adrès konektá ku nan nòmber. Anto e ora ei hasi bo komprasnan masha trankil, laga nan ship e na e adrès, anto e ora ei den bo bisa den menos ku sinku dia bo por haña bo pakete den bo man. Sea nos ta deliver òf bo mes tin e fleksibilidat pa bin buska esaki serka nos na nos kantor. Hasiendo esaki, bo ta yega na remarke pa dos regalo ku ta duna, Shop and Win. Mas ke esei. Mas ke esei, mas ke esei. Bon, ban skucha. Mas ke esei, si. Ya, manera Liliana a bisa, danki pa e invitashon. En prinsipio nos ta tin e idea aki for di aña pasá ta kana kuné, sin sa ku nos team nashonal ta bai mundial. Na momento ku a bira konosí ku nan ta sigur den mundial, di mes nos a buska nos partnersnan ku ta ACU, ACU, Omni, Fun Miles aserka pa hasi kampaña aun mas grandi. E kampaña a kuminsá promé di febrüari. E intenshon ta pa bo shòp ship ku nos i bo ta haña pa kada un di e komprasnan un RW-bill. Na momento ku bo akumulá dies RW-bill òf mas, bo ta kai laga nos bisa den un tómbola virtual i bo tin chèns di gana premio tur fin di luna. Tur fin di luna tin premionan, bijvoorbeeld di luna ku a pasa luna di fin di luna di febrüari nos ta tin televishon ku nos a regalá di Omni, nos ta tin punto tambe ku Fun Miles a regalá i asina den e siguiente lunanan ku ta sigui tur fin di luna ta bai tin premio. Bijvoorbeeld luna di mart tambe a kaba di terminá, dia shete di aprel awor nos lo partisipá den e studionan di Kontentu ku ki ken lo gana i kiko e premionan lo ta. Ta bon manera Liana a bisa, shop ku Punto Mio i Ero Mio pa bo por haña mas tantu RBBL posibel pa bo ta sigur sigur den e e kampaña aki. Lokual ku mi ke asta agregá, tin hopi kampaña gande, tin hopi hende lo gana ticket pa bai wak e mundial, kual ta masha dushi, un eksperensia úniko. Pero nos ta traha riba algu duradero. Den nos geval, bo ta bo ta shop, ship ku nos i bo ta haña un solar panel kompletamente instalá na momento ku bo gana e premio di mes. Kual ta nifiká henter bo lifestyle a kambia pasobra bo gastunan di koriente ta baha drástikamente. Dus esei e kampaña aki eigenlijk ta para p'e. Nos lo support di mes e team nashonal di nos. E kampaña ta bira un kampaña grandi dor ku nos tin mas partners ta partisipá. Anto ku tin premionan ku bo por sigui haña mensualmente te ora nos kana yega na e premio gordo ku ta e promé premio ta e solar panel installation. Bo ta haña tambe 50.000 punto di Fun Miles komo di dos prijs. Anto bo ta haña 2.500 florin na gasta di ACU na un gift card. Esei ta e tres premionan ku e kampaña lo tin ku ta dia e final di e mundial. Ok, e ora señor Nicolas, e ora pa e kampaña di pa bai mundial mes e ora ta kon e significa di otro pa. No, e kampaña aki no ta iba bo mundial. Ok. Lokual ku mi kier a ilustra ta ku tin diferente otro kompanianan ku tin kampaña ku ta hiba bo mundial. Cual nos ta aplaudí, pasobra ta un experiencia único. Den nos geval, nos campaña ta trata di cambia bo lifestyle. Juist. Ora bo bai mundial, bo wak ta dushi eksperensha, bo a saka potret, bo bin Kòrsou bèk, bo a wak e videonan, pero gas di koriente keda sky high. Den nos geval, den nos geval, bo a bai mundial òf si bo a keda Kòrsou, bo a shòp i ship ku nos, bo ta gana òf bo tin chèns di gana e solar panel. Einan nos a dròp e gastunan di bo bida pa un temporada largu wat betreft koriente. Si por ta sostené sostenibilidat Biba mas berde, biba mas sostenibel, señor Nicolas. Sí, korektamente. Esei tambe ta e enfoke ku nos tin tambe pa ku futuro. Ami ta ei den e programa awe pa mi sostené mi koleganan, parti di mi tim. Nos tim ta muchu mas grandi sí. Anto mi responsabilidat ta pa duna nan tur e toolsnan nesesario pa nan por ehersé nan trabou diario. Actualmente ke campaign aki no ta e único ku nos tin, aparte di e campaña ei, tin campaña ku lo sigui durante henter e aña, pero esei nos lo no bai divulgá e informashon ei awor aki. Na momento ku e campaña kaba di esun di mundial aki, e World Cup, anto e ora nos lo bai anunsiá kual lo bira e siguiente campañanan. Pero mientrastanto, manera kolega Arnold a splika, Tur luna nos ta otorgá premio na nos klientelanan ku ta hasi kompras a base di e plataforma di Punto Mio i Euro Mio. Den e temporada awor aki ku kos subida etcetera, kostonan, komo esnan ta keda e retonan pa inová i duna bèk na komunidat di e formanan aki? Bon, esaki ta un manera pa nos duna bèk na komunidat ku e campaignnan ku nos tin i ku nos partnernan nos ta trata di tene e prijsnan ku nos tin pa e merkado mes, e prijsnan mas abou posibel dor di ku ora bo ta traha riba volumen tambe bo ta bo tin e chèns di di mantené bo prijsnan mas abou. Esei ta un di e e maneranan ku nos por sostené e pueblo tambe pa sigui hasi kompras pero tòg na un prijs faborabel. Great, great. Televidente ta ami ta intercambia cu nos aki. Si, e televidente ta tiki confundi dor cu e ta mira World Cup, el a indica cu, pero si no ta e caso, kisas señor Martes por spliké. Si, si, manera mi a indica caba tin hopi otro compania Sigur. cu si tin e campaña cu ta hiba bo mundial mes pa bo wak un di e partidonan di e ekipo nacional di Corsou. Nos enfoke ta mas, manera Samuel a splica tambe, Bo ta shop, ship ku nos i nos ta drecha bo lifestyle na Kòrsou pa un temporada largu. Dor ku bo ta gana e solar panel i di mes bo gastunan mensual wat betreft koriente ta baha drastikamente. Esei e kampaña di nos ta enserá. Oke, televidente, radio oyente, bo mester skucha kisas por ripití e top tres premionan? E top tres premio, promé premio ta e solar panel full instalá, bateria inkluí. E di dos premio ta 50 mil punto di Fumals. E di tres punto, e di tres premio ta 2500 un green gift card di ACU. Alright, great. Uh, televidente ku bo ta intercambiá ku nos uh, um, un televidente aki djes 340 ta puntra, quizás Lian por contestar. Sí. E ta puntra, kon pa shop ku, pin, ku punto mio? Mi ta un Sí. beginner. Masha bon. Anto esei tambe ta um, lokual nos ke ilustrá, sigur Ok. sigur, vooral pa nos beginners, pasobra nos tin un, na mi un database di fiel kliente masha ba basta tempu kaba. Anto esei nos tambe ta bezig, esei nos ke selebrá, pero nos ke tambe pa mas kliente get on board ku Punto Mio, bira part of the Punto Mio family. Um, kon pa hasi esaki? Masha fásil, um, subi nos website di Cpost International, dus e ta cpostinternational punto com i nan nan ta bai na e parti di your account dus si bo bai rechtsboven bo ta mira your account klik riba esei anto bo por sign up sign up ta masha facil bo mester di un email adres anto ta yena e informacionnan personal again sea pa business of personal esaki nan ta informacionnan ku ta yena anto submit e informacion pa haña eri un adres. E webshopnan ta hopi amplio, dus e ora ei e kliente por bai riba kualke webshop online, sea di Merka òf na Europa òf Hulanda, dus den e kaso Hulanda. Anto e ora ei hasi bo komprasnan i usa den e parti di, dus ora bo ta bai sign out, ora bo ta bai hasi bo purchasing, no se mi bisa den ingles, bo purchasing online. Aki na nos kamer di control a pone Sí, esaki ta e website, korekto. Dus e ora ei e kliente por mira he ariba, na helemaal rechts ariba, e parti di login, bo ta klik riba e parti einanan pa por, sí, anto e bisa sign up pa punto mio of euro mio. Laga nos load e un beetje op. E retonan di internet. Correcto, Sí, sí, sí. sí. Pero esey ta... Pero esey ta eigenlijk e stappen, Yes. e staps, e stepsnan eigenlijk. Ok. Shop online, dus e bai riba bo website favorito pa kumpra bo itemsnan. Un di e pre, un di e puntonan ku Erwin a menshoná awor e kosto di bida awor aki ta ta haltu. Dus eigenlijk ku shop online bo mes por opta pa kiko bo ta kumpra na kua prijs. Awor ki mi tin e keuze si mi ke tal i tal televishon, mi por tin e keuze mas karu pero mi tin keuze mas abou, mi ta duna un voorbeeld. Pero e ora ei hasi bo komprasnan usa e adres ku Punto Mio a provee bo, anto e ora ei lag'é despues den nos man. E partinan si, ora yega Kòrsou e ora pa bo haña bo opshonnan pa bin busk'el. Esaki ta e parti di website. Kisas pone riba wall pa mi Wilmer, wak si nos por switch riba wall pa nos tambe por mira den studio aki den televidente, radio oyente nos ta ilustra e website www.mio. No, esaki ta Cpost International. Cpost International, esaki ta e home base ku bo tin ku bai. Korekto, si, si. Cpost International. Aki nan bo ta bai login, sa bo di ku sign in. Si, si. Klientenan eksistente ta sign in ku nan eigen, ku nan account ku nan a traha kaba. Anto pa un account nobo, e ora ta klik e ora pa bo sign up. Ok, great. Nos televidentenan ta interkambiando ku nos. Si. Mi ta manda sèn tur ora pa mi yu. Nan esei ta na vigor? Sí, sí, e ta na vigor, sigur no. Pasobra nos ta duna e servisio di MoneyGram tambe. Kaminda por aserká nos na sea un di nos branchnan pa nan por manda sèn pa e familiar na kual kualkier parti di mundu. Esei ta posibel. I tambe pa risibí sèn tambe. Bon, bon televidente, bo ta aktivo huntu ku nos. Tambe un ta puntra e instalashon. E ta risibí bateria panel, instalacion riba su dak, tur cos. Tur cos ta di cover, full. Dus ta yega bo ta yega cas, sende bo airco. No tin cu henti calor mas, wak mor bon dia of wak telenoticia anochi. Den airco. Den airco. Den airco. Ta cambia bo lifestyle. Juist, ok. Bon, e televidente ki ta interesa e ora ey, sigur pa tambe ta den campaña. Locual ki tin cu haci ta Sign up. Sign up. Y asi y cuminsa cumpra. Sí. Bo señora papia di air bill, sta con ke bisa? Airway bill. Airway bill. Sí. Ke si ta? Airway bill ta eigenlijk kat pa kada un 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 um, compra ku bo hasi, Ta un documento. Bo ta un documento. E ta un unique number ku nan ta nos ta mar'é, pa mi splik'é fácil, na e paki ku bo a kumpra. Bo mester, pa e kampaña aki bo mester tin dies òf mas. Anto ora bo ta kai den un tómbola, laga nos bisa un tómbola virtual, anto outomátikamente na final dje kampaña ta saka e felis ganadó di e solar panel. Pero bo tin chèns tambe durante dje kampaña mes, pa kada fin di luna tambe bo kai den premio. Kon larga e kampaña aki ta dura? E kampaña dura, e ta kuminsá promé di Febrüari? Febrüari, e ta terminá 27 di juli. So mundial mes ta den e temporada di juni juli. Si? Anto durante tur e lunanan aki men aprel ta bin un ganadó, mei ta bin un ganadó, juni ta bin un ganadó. Así, exactamente. Pero un ganadó di e premionan ku tin on the shelf na e momento ei. E premio mayor ku nos tin ta pa e solar panel aki, lo lo wòrdu nos lo sa ta ken esei ta na luna di juli, 27 di juli. Sí, korekto. Na final. Final e premio mayor ta e solar panel installation. Pero kada fin di luna tin diferente premio chikitu. Ok, mensen, no keda nada otro dia. Kuminsá hasi bo pedidonan mes, bo sa bestel bo tent, bestel bo kosnan pa bo, si bo no ta bai Merka bai wak mundial, bo ta na kas disfrutá di bo mundial aki na Kòrsou. Esaki ta informashon ku tin Shop and Win, nos partnernan di Cpost ku ta huntu ku nos awe den studio. Nan ta duna bo invitashon, informashon, e plataforma na bosan, ladies and gentlemen, pa nos televidentenan i radio oyente inspirá nan di awe. Sigur, sigur. Bon, en principe, manera nos a bin indica, tin, bo por haci escoho pa shop via diferente otro competidor. E ta liber, e habri na cada ken. Dis compara wak kico bo ta haña a cambio. Nos, di nos banda, ta duna bo premionan mensual I tambe bo por gana na final dje kampaña un solar panel full instalá ku bateria. Bo por gana 50.000 punto di Full Miles i tambe 2.500 di Green Card di ACU. Banda dje esaki dor ku Fun Miles tambe ta un partner di nos, tene na kuenta ku kada be ku bo shop i ship bo ta haña punto di Fun Miles i tambe bo por redeem ku Fun Miles. Ke men seka nos tin tur e benefisionan ei. No sobra bo nada otro si bo no ta cliente ainda di sign up y cuminsa shop y ship y si bo ta un fiel cliente caba sigui shop y sigui ship cu Cpost International. Yes. Palabra si tobi. No. No, correcto. Ta keda na abo televidente y radio oyente di sign up awe mes y cuminsa shop pa asina ki bo cay den e tombola pa bo ta e ganador di e tremendo premio cu Cpost punto mio tin pa bo semper nan ta duna bek di auto, regalo, hopi kos bo ta Hopi kos. bek Sí. di Cpost. Danki un bia mas, éxito. Danki. Anto nos ta keda promove positivismo. Danki, Thank you. señor Scarbay. Bueno pues televidente radio oyente, nos ta bai pa un break comercial cortico. Arte di Palabra ta hunto cu nos den studio. Prepara bo palabranan pasobra mi ta bai test bo. Jesus bek. Mas y moro bon dia. Y nos ta bek televidente y radio oyente de parti final di Bo Moro Bo Dia, edicion prome di april 2026. Nos ta habri nos april positivo y nos ta ban clausura positivo tambe, pasobra nos tin nos crew di Arte di Palabra hunto cu nos den studio awe mainta. Coordinador Arte Palabra di Curaçao cu ta señor Samuel Rosinda cu ta hunto cu nos. Moro bon dia. Bon dia. Samuel Sammy hunto cu nos aki. 25 aña caba no Arte Palabra? Mas. Mas ku 25 aña. 27 edishon, 26 aña. Sí, ta den fin di siman tras di lomba ta tin atrobe un tremendo kompetensia, hopi talento. Bo hemut ta yena ora bo ta mira nos talentonan ku men. Nos tin salbashon pa nos papiamentu, nos haiku, poema, etsetera. Etcetera tur ke nos tin representantenan. Por ehempel e dos hobennan talentoso ku ta huntu ku nos awe mainta ku ta Urdien Streden ku ta e damita ku ta Urdien Streden mor bon dia. Bon dia. Ku a sali di tres luga kuenta original klas tres i seis ke significa? E klasnan ta kore entre klas tres te ku klas seis pasobra tin diferente kategoria. Ok. Tin fo'i klas un, klas dos, klas tres te ku seis. Si. El ta varia den e kategoria di kuenta original, Alright. Existente, poesia original existente. Bon, pendiente pa nos scucha e cuenta original di juffrouw Urdien Streden, cu ta hunto cu nos. Nechi nomber, Urdien. Um, caballero Jadrion Martes, moro bon dia. Bon dia. Moro, moro bon dia. Uh, cu ta di dos lugar, poesia existen, existente, klas un y dos. Ah, bo tin bo medaya tambe hunto cu nos. Uh, bo proba, great, great, great. Um, con a bai? Con ta con um, a profilá, hobennan a profilá Kòrsou, Aruba, Boneiru tambe ta partisipá na Arte di Palabra awendia. Sumamente orguyoso sigur nos ta di e kuerpo di Arte di Palabra, pero un resumen chikito ku a bai ku di fin di siman. A bai hopi great, tabata tremendo. Mi tin ku bisa hopi inovashon ku nos tambe a trese den e parti di Arte di Palabra e aña aki. Tambe ta tin ku aplaudí pasobra tantu Kòrsou, Aruba ku Boneiru a tene nan edishon e mesun dia 28. Anto pa nos ta pendiente pa e final na Aruba dia 30 di mei, e weekend di 30 di mei. Mi tin ku bisa ta ta algu great di mira kon nos kambionan a tuma lugá. Mi ta kuminsá ku promé Frater Eveonio School, ta un skol básiko, lom, ke bai ta skol spesial, kaminda nan a partisipá den e parti di haiku. Frater? Frater Eveonio School, ta un skol básiko na Koransberg. Nan a partisipá den e parti haiku. E bon ta ta ku ta e skol mes a aserká pa puntra kiko tin ku hasi kon ta partisipá i e dosente a partisipá huntu ku ocho alumno. Anto nan a gana tambe. Anto pa nos tabata di mira ku tin futuro, ku nan a kuminsá for di skol básiko. Tambe nos ta tin nos baluartenan, di Kòrsou nos ta tin tres baluarte, Meneer Trevor Bakhuis, Nos tin tambe señora Jo Reina, anto nos ta tin señora Jenny Coffie Alberto. Esei ta nos tres baluartenan di Kòrsou. Pa loke ta trata baluarte di Boneiru, nos tin señora òf juffrouw Cathy, juffrouw Cathy Tilman, anto di Aruba nos lo bai tin Jeyon. Jeyon ta e baluarte di Aruba ku lo karga e aña aki komo nos héroe di arte di palabra. Huntu ku esei tambe nos ta tin mas parti amplio kaminda nos ta tin nos skolnan ku a sali ganadó i tambe bo sa tin e mayor i dosentenan ku nos a duna elogio kaminda nan sa ta di hinka skouder fuerte bou di e hóbennan pa nos por tambe tin un arte di palabra eksitoso manera semper. Great. Kon a bai ku e presentashon? Kon bin bosan a presentá? Ken a motivá bosan pa hasi esaki? Mi jefrou di papiamentu ora Kon yama nos jefrou? Juffrouw Godfried su fam pasobra na nos skol nos ta yama juffrounan na nan fam. Ok. Kua skol bo ta bai? Anto Gouverneur Lover VSBO na Kazerne Muizenberg nai. Ok. Anto ombra mi a tur hende den klas mester a presenta poema anto dor ku ami a presenta anto mi a punto di mas alto mi a 9.7. Wow. Anto ombra juffrouw a duna mi un oportunidat pa mi por bai demostra mi mes den arte di palabra. Anto e tabata un un experiencia hopi bon. Kon mi ba inspira pa bo ta bon den palabranan asina ki bon den papiamentu 9.7 ta high score esei ta. Sí, pasobra mi tin hopi hende mira e talento den mi i mi ta hopi orguyoso di mi mes. Nos por spera buki di bo ku bo ta bai skibi. Ey, esei sí. Ainda no, ainda no, ainda no. Urdien, abo kua skol bo ta bai? Mi ta bai Sint Jozef na Otrobanda. Sint Jozef, VSBO Sint Jozef, si. Ok, i nan bo a partisipá, ken a motivá bo, dikon? Mi a partisipá pasobra semper mi tabatin e miedu pa papia dilanti hende. Ok. Anto e rei mi jefrou di papiamentu a bin ku e arte palabra. Ok, ku yama bo jefrou? Jefrou Albert. Ok. Anto e rei mi di mi ta partisipá wak ku mi por haña e kurashi pa papia dilanti hende. E ora mi ta tin mi mama su aporte, mi tata, mi rumannan, mi muchanan di skol tambe ku mi a yega para dilanti e stage, dilanti e huradonan papia. Anto e ora einan mi a bolbe haña e kurashi di bolbe partisipá e aña aki atrobe. Zuiver, zuiver, zuiver. Televidente, radio oyente, nos ta brinda e plataforma aki pa mundu henter ku ta sigui nos na e momentunan aki ser rekonosí ku nos talentonan. Nos ta ban, ya, e kuenta original ta hopi largu, pero e ta duna nos e kuminsamentu, Urdien Streden ta duna nos e komienso i e parti final di su kuenta i e título tambe. I tambe mesun kos ku e kabayero Martes aki tambe ta ban presentá awor aki na presentashon ku lokual ku bini dilanti. Nos tin ku brinda e plataformanan aki pa mundu henter ku ta sigui Tele Curaçao awendia mundu henter rònt mundu ta wak nos awor aki di Kòrsou te na Hulanda te na China Australia ban kompartí bosan historia. Kuminsá ku bo título. Mi título ta Bisiña bo gusta redu. Ai ai ai! Pato, bisiña pato. Yo tin un bisiña pato ei. Bisiña, bo ta gusta redu, bisiña. Ban p'e. Kantika duru, bon kuminda. Tur hende riba pista di baile. Esei sí nos por yama un fiesta di aña. Músika tabata dal masha dushi mes. Puru salsa ku merengue. Bar tabata yen yen. Oló di karni di grel tabata keda kologá den nanishi. Tur hende tabata felis. Niun hende no por a imaginá ku e anochi ei lo kulminá den un pelíkula di akshon. Pero manera bo sa, algu bon por kaba na nada. Meimei di e bon ambiente ei, Mincho ku Big Papa a start un pleitu feros. Na promé instante tur hende a pensa ku ta kos di hende mal bebé, pero e bosnan a sigui subi. I pió ainda ora Mincho a mira Berta. Mincho tabatin e sospecho ku Big Papa tabata hasiendo algu tras di su lomba. Pero ku Berta? Sí, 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 asina mes! Gritamentu. Tabatin hende ta kore, otro ta graba ku telefòn. Min kontaba anto! Ora ku mi tabata kaba bai kas, mi tabata falta masha poko pa mi yega kas ora ku diripiente mi a tende gritamentu fuerte ta bini for di Berry i Roshon na su kas. Awor bo ta mira ku di bèrdat mi stima un pida redu. Ta asina mi ta, mi no por yuda. Ba duda? Wèl, bisiña laga mi konta bo, mi a bai skonde tras di e palu di kenepa ku tin banda di kas dos seis nuebe. Bisiña bo no por kere e kosnan ku mi a tende. Berry i Roshon tabata pleita fuertemente ku palabranan ku no por ripití. Manera mi a komprendé, Roshona a scroll den Berry su telefòn i konstatá ku ainda tabata papia ku su èks, Magdalena. Wanta bo kurpa, pasobra kos no a kaba ainda. Nan tabata pleita fuertemente, yen di promesa ku no ta pas den kas di hende kasá. Ora mi tabata wak e pleitu, mi ta bira mi kara, ta mira un sombra altu asina ta aparesé for di skuridat. Ta ken esei? Mi ta mirando bon, anto ta bai bati na un porta di kas. Berry ta habri e porta i sin pensa dos bia e persona ta bula tur den un brasa, komo si fuera nan tin hopi tempu sin mira otro. Pero warda! Un ta Michael esei? Ta unda sali ku Berry konosé Michael? Michael Phillips? Loke mi sa, ku dia Berry i Roshona a biba den e bario aki, Michael tabata será. Berry i Roshona a kasi biba den e bario aki manera un pareha. Masha felis ta den nubia ya. Ora mi ta tende e, mi por a kabi tende. Pasobra mi mester a kore bai baño purá. Prome mi krea un otro problema den mi kason. Sintá riba pòchi, mi ta scroll den Facebook. Mi no tabata sa di e video aki. Dios un sa ku ta e kos aki a start e pleitu entre Berry i Roshona. Mi a konta Bertha tur e suseso. El a bisa mi solamente un kos, Bisiña, Bo gusta redu. Zuiver, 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 zuiver. Bisiña, bo gusta un redu. Esei ta e obra di arte cuenta original. Wow, hopi bon, hopi bon, tremendo cu jeito cu man e men. Esei ta e parti expresa tambe pa bo mantene e historia bibo. Tremendo, shona. E siguiente ta señor Jadrion Martes ku ta representa Lauver. Sí. Ku sigur tambe tin su poema, no? Poema, sí. Poema, poema, poema esei ta. I laga nos yama bon bini tambe na otro damita ku a yega serka nos aki den studio ku tambe tin su kuenta original ku ta Jefrouw Divianti. Divinity. Divinity. Divinity Simmons. Divinity Simmons ku tambe a join nos, ku bo ta mir'é huntu ku nos aki den studio, ku a sali di dos lugá kuenta original. Prepará bo kuenta pasobra nos ta, nos ke skucha parti di bo kuenta. Pero promé, Jadrion. Bon, mi título ta Amor. Amor, ok. Un palabra chikitu. Kiko e ta nifiká? Loke ku bo ta mira den sinema, bo ta kere ta asina e ta? Keda realístiko. Amor, bo ta kere ta p'esei mundu ta asina? Nos no tin stimashon pa ser humano. Ta fásil pa bisa ku bo a stima, pero kuantu di nos sa di demostrá ku un brasa i un sunchi sinsero bo a demostrá e persona bo amor? Pero kuantu di nos a yama Dios danki ku nos tin un mama, tata, famia òf amistat? Kuantu di nos ta preferá di tuma en bes di duna bèk, falta en bes di duna rèspèt, bira bai sin wak patras, pone pia en bes di duna man? Kon bo por ta stima i ta egoista? Saka su lágrima i laga su kurason na herida? Kon por bisa ku bo a stima i ainda bo ta abusá di su konfiansa i ainda bo ta papia di amor? Wow. Zuiver, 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 zuiver sona. Mas motibo pakiko bo Planta Nacional mester keda existi pa nos brinda e plataformanan aki na nos hoben talentoso. Nos ta ban seki Frou Simmons mesora. Bo ta na nos un parti di bo kuenta original. Su titulo i un parti di dje. E dia ku e laman a siña hala rosea. E dia. Ku e laman a siña hala rosea. Un tiki duru, un tiki bos pa e hendenan na Australia skucha nos. Bo kuenta original. Ban kuné, bo por. A ta trempan mi sa, pero nos por. Oké? Kon e titulo ta? E dia ku e laman a siña hala rosea. E dia ku e laman a siña hala rosea. Interesante. Ban skuch'é. Hendenan grandi den temporada di Injan tabata bisa ku tabatin un tempu ku e laman no tabata la rosea, e tabata rabia sin ritmo. El a guli kanoa i kibra refnan ku rabia. E islanan ku e tabata ronda nan tabatin miedu di su tormenta, pasobra nan sa ku ora e laman rabia e ta bira brutu i destruí tur tur kos. Den e tempunan ei tabatin un mucha hòmber ku yama Isak. Isak tabata un mucha hòmber balente i fuerte. Isak a lanta tende olanan di laman ta zona manera drùm i tambe ora e awa a kosta brutu. Miéntras ku tur hende tabata koncha dje laman, Isak tabata lanta mainta trempan kana bai pia abou den santu na e barankanan i e ta grita e laman, Gowon hala rosea! Poko poko! paden i pafó. Den su kurason e ta sinti ku laman no ta kruel. Gowon e tin e memoria pisá i e no sa kon pa laga nan bai. E hendenan ta bisa Isak, Isak, keda leu for dje laman, el a hasi nos hopi kos, e no ta tende. Pero Isak ta responde nan, Ami sí sa kon pa atendé kuné. Isak a kuminsá papia ku laman. E tabata kont'é yen historia. Miéntras ku tur hende por a kuminsá tende yen harimentu ta sali for dje mondi meimei di e palmanan, i tambe por por a skucha yen kantika ku su famia tabata kanta p'e funa chikitu. Entre otro, Tempu ta kura doló. Miéntras ku Isak tabata hasi esaki, nada no ta kambia. E laman a sigui dal duru ku rabia den e barankanan. Pero Isak no a stòp. El a sigui papia ku laman konstantemente i na vários okashon. Ma riba un atardi, e laman a bira kompletamente ketu. Niun ola, niun zonido, niun bientu. Nada! Ketu ketu. Ene nan a spanta, pasobra nan sa ku ora laman ora laman bira ketu ketu, ta tormenta ta loke sigui su tras. Pero Isak a aserká laman i el a drenta den e awa, i el a sinti e awa friu, manera e ta wantando un rosea ku e tin kargá pa siglonan. Isak a sera su wowo i pone su man riba su chèst na lado di su kurason i e otro den awa, i el a fluister laman, Bo no mester karga tur kos paden, no ta tur bo mester ta fuerte. Isak a hala un rosea den. E laman a bai patras, i ora Isak a saka e rosea afó, e laman a pusha lentamente bin kosta. Isak a bolbe hala un rosea den. E laman a. No wòri, no wòri, dal bai. E laman a forma un ola grandi. I ora Isak a saka e rosea afó, e laman a bin kosta ku un gran trankilidat. E hendenan a keda wak, pero no di miedu, pero asombrá i kontentu. Isak a drai bisa nan, Awor sí e laman ta la rosea. Fo'i dje dia ei e laman a kambia. Muchanan por a kore den santu i hende por a piska ku nan bote di piskadó pa bai pa bai piska. Isak a bira grandi i nunka el no stòp di papia i skucha i skucha laman. I el a asta siña otro isanan ku ta importante pa hala rosea, pa asina por topa ku pasenshi i bondat. Zuiver, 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 zuiver. Pabien, pabien na bosnan. Sigui riba e bon kaminda, keda positivo. Camino bosan pega, busca tio Samuel su drechi, pa asina ki por yuda bosan sostene bosan, pasobra tremendo team cu bosan tin tambe di Arte di Palabra for e comienzo binti aña pasa te awe. Pabien cu esaki, sigui cu e bon trabounan, bo Planta Nacional Tele Curaçao t'ey pa keda brinda e oportunidad aki pa nos mustra mundo henter cu nos talentonan no ta di deporte so, pero tambe ta di rico na palabra, verdad? Correcto, eso ta correcto. Anto mi ke djis agrega algo, e dos hobennan a menciona nan jefrounan, mi tin ku bisa ku ta mama ku yu, ke men jefrouw Albert ta na Sint Jozef, anto jefrouw Godfried ta na Gouverneur Lauffer, ke men ta mama ku yu, ke bo sa ku ta un tremendo trabou e dos docentenan aki ta haciendo pa nos. Nan ta mama ku yu. Correcto, correcto, tur dos komo docente di papiamento. Wow. Echt nos ta gradeci nan tambe ta parti di team di Arte y Palabra. Yes. Ke men di mi ta gradeci nan inmensamente pa e trabou di e frutonan ku nos ta mira awe. Nos, Awe. nos tambe ta gradeci bosan. Laatste palabra, motiva un hoben. Anku ora bo ta sinti ku bo por bai, tuma e kurashi i demostrá bo talento. Kort en krachtig. Nunka Sí. Sorry. No worry, tranquilo. De televisión, e cámara no ta come bu. Ta nos so ta aquí na hunto cu nos. Bo ta tranquila. Rosea, bo tante bo ta pensa nos wak e urdienting pa nos. No tene miedo di bai papia dilanti hende i tuma e kurashi di para den bo sapatonan i hasi loke ku abo gusta. Zuiver, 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 zuiver. Awor si se bo Simon. Sí. Nunka no laga hende bisa bo ku no por bai p'e. Wow, master, mi ta rekonosé mi mes den kada un di e mensahenan aki pasobra mi tambe a keda perseverá, nunka no a entregá. I esei ta nos hóbennan ku bo mira shonnan, nos tin nos hóbennan talentoso, nos tin nos hóbennan ku ta den positivo, nos ta keda brinda e oportunidatnan aki. Asina ki, masha masha danki mes, éksito ku bosan skol, bosan kareda, mi ta spera un buki di kada un di bosan, kuenta original, poema, pa nos promove, oké? Afgesproken, oké shonnan. De de forma aki televidente i radio oyente, nos ta yega na final di e Mòru Bon Dia di awe promé di aprel 2026. Danki pa interkambiá ku nos. Laga na mi laga mi felisitá un prinsesa di un persona aki ku a kumpli 41 aña awe, Shariola Santiago, ku ta di fiesta ku a hasi 41 aña. Un televidente aki, bo ta su prinsesa. E ta felicita bo cu bo 41 aña cu bo a cumpli. Di nos parti tambe pabien. Bendicion cora celebra bo fecha natal cu ta hopi importante pa bo celebra esaki. Cumpra un bolo, come bo so of compartie cu hende pero importante ta pa bo celebra bida pasobra awe bo t'ey mañan Dios lo sa. Bon. Laga mi yama bo danki ku bo tabata den sintonia. Lamentablemente nos yega na final di e edishon di awe. Por bon, sigui e mensahe inspirativo di e hóbennan. Tin kos bon shonnan. E p'esei Tele Curaçao t'ei pa ilustrá esaki tambe ku tin hóbennan positivo, tin hóbennan riba e bon kaminda i nos tin ku keda sostené nan. Bai poko poko, bai trankil. Nos a topa otro siman ku Dios ke. So vakansi ta den kurpa aki. Te mañan ku Dios ke.